Күндү маны көрөөччүлэрбит, киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторугар эһиэхэ саҥа үүммүт күнүнэн, оптуорунньук күнүнэн эһиэхэ эҕэрдэ буоллун. Үтүө сайаҕас сарсыарданан күндү Сахабыт сирин олохтоохторугар эһиэхэ этии-истиҥ эйэҕэс эҕэрдэбин тиэрдэбит уонна бу бириэмэҕэ Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания сахалыы таһаарыытын биһиги ыытааччылар Роман Алексеев уонна Ньургуяна Ботуева эһигини кытта долгуйаммыт, ахтаммыт, суохтааммыт үлэлии кэлбиппититтэн үөрэн-көтөн турабыт. Эһиэхэ күндү көрөөччүлэрбитигэр биллэн турар саҥа үүммүт күҥҥэ ситиһиилэри сарсыардаттан сырдык араһана бу кыбаргытын арыаллаатын, үөрү-көтө бу саҥа үүммүт үөрэх үлэ күнүгэр үктэниэххэйик. Инньэ диэн туран, бүгүн ахсынньы ахсыс күнэ, бүгүн дойду үрдүнэн худуоһунньуктар күннэрин биһиги бэлиэтиибит. Онон дьэ бүгүҥҥү биһиги биэриибит тигэр элбэх үгүс талааннаах худуоһунньуктар тустарынан кэпсиэхпит, онон салгыы биһигини кытта бииргэ буолун диэн ыҥырабыт. Билигин күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 21:30, күнүһүн 22:32. Илин эҥэр улуустаргар сарсыарда 21:31, күнүһүн 21:32, соҕуруу улуустарга сарсыарда 18:25, күнүһүн 16:21. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 25:31, күнүһүн 28:32, Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 29, күнүһүн 33, Арҕаа улуустарга сарсыарда 12:25, күнүһүн 12:26, Халаман Дигир улуустарыгар сарсыарда 38, күнүһүн 25:38, Дьааҥы диэки сарсыарда 33:39, күнүһүн 30:39, Хотугу Арҕаа улуустарга сарсыарда 24:32, күнүһүн 22:35, Дьокуускай куоракка бүгүн сарсыарда 6 чааска 34 кыраадыс тымныы, салгын баттааҕына 745 миллиметргэ тэҥ, күн устата куораппытыгар уларыйа сылдьар күндэҕэ 1-3 метр түргэннээхтик үрэр тыаллаах, күнүһүн 32-34 кыраадыс муҥутаан тымныы туруо диэн биһиэхэ бу күнү-дьылы кэтэн көрөөччүлэр билиһиннэрэллэр. Дьэ ити курдук күн-дьыл туругун туһунан иһиттибит, күндү көрөөччүлэрбит халыҥнык таҥна сылдьыҥ, халлааммыт биллэ тымныйан эрэр, онтон билигин республика сүрүн сонуннара. Саха сир информационнай биэрии сарсыардаҥ таһаартын көрөҕө студия Алексей Семенов үлэлиибин үтүө сарданнан. Саха сиригэр үстэриттэн хэттэллэригэр диэри саастаах оҕолорго көрүллэр ыйдааҕы эбии төлөбүр бэрээдэгэ уонна условията уларыйда. Бу туһунан Саха Республикатын үлэҕэ министиэрсибэтин пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Холобура, дьиэ кэргэнтэн биирдэстэрэ ис дьыала органнарыгар эбэтэр куттал суох буолуутун хааччыйар федеральнай сулууспаҕа үлэлиир буоллаҕына, дохуот кээмэйин бигэргэтэр докумуоннары биэрии чааһа уларыйда. Ону тэҥэ биир киһиэхэ тиксэр дохуот кээмэйин ааҕыыга учуоттанар дьиэ кэргэн састааба уларыйда. Иккитинчи хүрбэ биир сыл тохсунньу бастакы күнүттэн оҕо төрөппүттэрэ кэргэннии буолуу туһунан регистрациялара суох түгэнигэр оҕону уонна сайабылыанньа биэрээччи төрөппүтү кытта бииргэ олорор иккис төрөппүт дьиэ кэргэн састаабыгар киирэр. Онуоха дьиэ кэргэн хас биирдии чилиэнигэр тиксэр орто дохуоду ааҕыыга киирсибэт эбии көмө миэрэлэр испииһэктэрэ эбилиннэ. Бу эмтэнэ эбэтэр реабилитациялана барыыга биир кэмнээх айан ороскуотун толуйуу төлөбүрүгэр уонна үһүс оҕо төрөөһүнүгэр эбэтэр иитэ ылыыга анаммыт ыйдааҕы төлөбүрдэргэ сыһыаннаах. Саха сиригэр оҕотун көрөн олорор 200-тэн тахса ийэ демография национальный проект чэрчитинэн босхо үөрэннэ. Кинилэртэн хүрбэ үс киһи стипендия ылбыт, быйыл Саха сирэ үөрэххэ анаан үс сыалай 4 мөлүйүөн солкуобайы тыырда. Олортон хүрбэ үс киһи стипендияҕа үөрэммит. Дьахталлар оҕолорун көрөн олорон олорор кэмнэригэр босхо саҥа идэни баһылыахтарын сөп, ханна да үлэлээбэт буоллахтарына дьарыктаах буолуу киинин хайысхатынан оҕолоро алта сааһын туолуор диэри үөрэнэр кыахтаахтар диэн дьарыктаах буолуу киинин пресс-сулууспата иһитиннэрдэ. Баҕалаахтар үөрэнэн баран логопед, социальный педагог, менеджер, тьютор, баспытаатал уонна даатын идэни баһылыахтарын сөп. Ону таһынан муниципальнай, судаарыстыбаннай салайыы, юриспруденция эйгэтигэр эмиэ үөрэнэр кыахтаахтар. Саха Республикатын правительствотын уонна Доруобуйа харыстабылын министерствота өйөбүлүнэн ковид ыарыытын утары охсуһууга балыыһалары материально-техническэй өттүнэн Хааччыйыы салҕанар. Бу күннэргэ республика улуустарыгар ИВЛ аппараттары аҕаллылар. Ол курдук Чурапчы улууһун киин балыыһатыгар Ураллааҕы Авента М фирмаҕа оҥоһуллан туох баар аныгы олох ирдэбилигэр эппиэттиир 1 мөлүйүөн 200 тыһыынча сууммалаах саҥа ИВЛ аппарата кэлэн турда. Аппарат тыҥа иһигэр салгын хамсыырын көрдөрөр, ону тэҥэ мобильнай сыһыары нөҥүө төлөпүөҥҥэ көстөр функциялаах. Бүгүн биһиэхэ Чурапчыбытыгар Екатеринбургтан инженер кэлэ сылдьар, онно бу саҥа ИВЛ аппарааппытын установкалаата, быраастарбытыгар кэпсээн көрдөрөн биэрдэ. Онно бу үчүгэй диэн бу икки аппараттар буоллаҕына неинвазивнай функциялаахтар, ол аата киһини трубкаҕа олордубакка маасканнан тыыннаран ыарахан ыарыһахтары итинник быыһыырга көмөлөһөр диэн. 2021 сыл тохсунньутуттан Илин эҥэр улуустарга биир бастакыннан Уус Алдан улууһун киин балыыһатын иһинэн республикатааҕы харах балыыһатын филиала арыллан үлэлиир кыахтанна. Сүрүн сылынан улуус олохтоохторо үрдүк технологиянан эпэрээссийэни миэстэтигэр баралларын ситиһии буолар. Бастаан харах бырааһа эпэрээссийэҕэ барар сиппит катаракталаах дьону көрөн-истэн бэлэмниэҕэ, онтон анаммыт кэмҥэ Дьокуускайтан анал үөрэхтээх быраастар аппарааттарын илдьэ кэлэн эпэрээссийэни ыытар буолуохтара. Эпэрээссийэ кэнниттэн көрүүнү, эмтээһини салгыы киин балыыһа харах бырааһа ыытар буолуоҕа. Бастаантан улуспут иһигэр эмтэниини саҕалаан бараммыт, онтон чугас нэһилиэктэри, чугас атын улуус дьоннорун ыарыһахтарын эмиэ ылыахпытын сөп буолуо диэммит саныыбыт. Эмтэнии бастакы биригээдэ кэлээһинэ олунньу бүтүүтэ, кулун тутар ый саҕата буолар. Оттон төһө ыарыһахтар хайдах бэлэмнэнэн туохтарын предоперационнай подготовканы ааспыттарын кэнниттэн, онтон быраастар бэйэлэрэ күнүн-дьылын анаан кэлиэхтэрэ. Бу чааска сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит ити курдук ассыырдааҥҥа хонуннар эһиги болҕойон көрдүгүт, биллэн турар эһиги бүгүҥҥү күҥҥүт сойбот сонун кэрэ кэпсээн кэһиилэннин истиҥ сыһыаны сылаас мичээр эһиэхэ утары бэлэх уунаргар биһиги баҕарабыт. Уонна билигин уһуктаат даҕаны күндү көрөөччүлэрбит наһаа үчүгэй сып-сылаах итии хойуу чэйдэрин куттан олороннор сарсыардааҥы сонуннарын кэпсэтэ-кэпсэтэ уонна биһигини Күөх экранынан көрө-көрө саҥа күннэрин көрсө олорор буолуохтаахтар. Бука барыгытыгар эһиэхэ өссө төгүл үтүө хасырданан, хасырдаттан былааннаабыт дьылларгыт хайаан даҕаны бүгүн туулалларгар баҕарабыт. Оннук. Уонна биһини кытта тэҥинэн WhatsApp-пыт эмиэ үлэтин саҕалаата. Онон илдьитэргэтин күүтэбит. 8 9 14 279 22 62 диэн нүмергэ солуҥҥутун, нобаскытын, эҕэрдэргитин ыытын, хайатар даҕаны биһиги аҕан тиэрдиэхпит. Сөп, онтон билигин салгыы биһиги кэлэр сюжекка көрүөхпүт. Оттон саха дьахтара былыр-былыргыттан оччоттон баччаҕа диэри мындыр өйүнэн, толкуйунан, талба талаанынан биллэр ураты дьоҕурдаах буолар. Ол курдук биир маннык талааннаах, ураты көрүүлээх кэрэ куо Уус Алдан улууһун бастакы Өспөх нэһилиэгин Уһун Күөл бөһүөлэгэр олорор Саргылана Ивановна Копырина буолар. Кини балык уҥуоҕуттан, тириититтэн, хатыгырыттан, хатырыгыттан араас оҥоһуктар оҥорор. Билигин ол туһунан салгыы кэлэр сюжекка көрүөххэ. Дьэ көрүөххэ. Күөх боллохтойун уу иччитэ ис киирбэхтик мичээрдээн, доҕотторун, уоҕолорун андаатара уонна көмүс хатырыктаах собону кытта истиҥник сэһэргэһэ олороллор. Бу айылҕа материалларыттан оҥоһуллубут композиция киһи сөҕүөр кэрэ уонна дириҥ ис хоһоонноох. Ааптар Саргылана Копырина бу оҥоһугунан Мындаабатааҕы сынньалаҥ киин үһүс сылын ыытар Сопо-собо барахсан куонкурсугар сопоттон тахсар материаллартан оҥоһук түһүмэҕэр тиһигин быспакка кыттар. Күөх боллоҕу оҥорорбор собо балыктан кутуругун, хатырыгын, тириитин, уҥуохтарын туһанным сөп. Холобура бу кутуругун хайдах оҥордум диир буоллаххытына, собо кутуруктарын быһан бараммын биир суукка курдук дьиэ температуратыгар хатарбытым. Ол хаппытын кэннэ итии клей көмөтүнэн биир-биир ыламмын сыһарталаан бу маннык улахан кутурук оҥорбутум сөп. Онтон бу күөх боллох таҥаһа, сэбэрэтэ барыта балык собо балык хатырыгыттан уонна тириититтэн уонна уҥуохтарыттан таҕыста сөп. Ол курдук собо бу хайыка уҥуохтара бааллар. Били манан жабралаах дии, ол жабратын хайыкатын уҥуоҕунан оҥордум. Бу собо тириитэ киирэн киэргэтэн биэрэр. Уонна бу кэннэ барыта собо тириитин сэрэнэн-сэрэнэн маннык сүлэн ылан хатырыктыын баҕастын ылаҥҥын ылан хатаран бараммын маннык материал оҥороммун бу үлэбэр тутуннум сөп. Оннуттан бытыга, баттаҕа барыта сылгы силиттэн оҥоһулунна. Уонна сүрүн основатынан бу ынах муоһа киирэн биэрбитэ. Саргылана Копырина күөх боллохтойун иннинэ Мааман, Собо уонна фантастика киинэйгэтиттэн Чужой диэн оҥоһуктары оҥортоон биһирэммитэ, добун суруктары туппута. Кини оҥоһуктарыгар собо уҥуоҕун хайдах бэлэмниирин истиэҕиҥ. Собо хайатыттан икки араас дьүһүнү таһаарыахха сөп. Ол курдук маннык сырдык маҕан дьүһүн таһаарыахха сөп, эбэтэр маннык хараҥа оһус дьүһүн таһаарыахха сөп. Маҕан дьүһүнү таһаарыаххытын баҕарар буоллаххытына, бастаан собо хайатыттан барытын тэҥҥэ ууга оргутабыт. Иккиһинэн оргуйбутун кэнниттэн биһи кинини тымныы фейрылаах эбэтэр мыылалаах ууга үчүгэйдик сууйабыт, сайҕыыбыт. Ол кэнниттэн үсүһүнэн буолар, кинини буолар щеткан, щетканнан үчүгэйдик хас биирдии бэйэтин маннык быыһын барын ыраастаан, маҥхатан сууйан биэрэбит сөп. Ол кэнниттэн, махайбытын кэнниттэн, дьэ кинини биһиги дьиэ температуратыгар биир суукка турардахпытына тэниччи үчүгдүк турар барытын наартаан тэнитэн хатарабыт, оччоҕуна кини маннык маҕан дьүһүннээх буолан хатан хаалар. Онтон бу хараҥа дьүһүнү буоллар таһаарар буоллахпытына, холобура, ман бу собо хайытатын хайаабакка, оргуппакка эрэ аҥардас фейрылаах эбэтэр мыылалаах ууга үчүгдүк сууйабыт. Сууйан бараммыт эмиэ дьиэ температуратыгар хатаран биэрэбит. Собону хатырыктаан бараммыт хайыбыт тымныы эмиэ эфирылаах, мылалаах ууга үчүгэйдик сууйан бараммыт, уутун тэбээн бараммыт, дьиэ температуратыгар эмиэ хатаран биһэбит. Субу курдук талааннаах ийэ, сатабыллаах хаһайка Саргылана Ивановна бу үөрүйэҕин оҕолоргор уһуйан оҕо толкуйдуур, илиитинэн тутан-хабан оҥорор дьоҕурун сайыннарар эмиэ биир үтүө соруктаах. Онон оҕолор бары саба түһэн көмө буолаллар, кэрэҕэ, сырдыкка тардыһаллар. Дьэ, ити курдук хайдахтаах курдук талааннаах биһиги биир дойдулаахтарбытый, күннэтэ биир бэйэм тон көрөммүн, бу сөҕөбүн. Соһуйаҕын дии. Соһуйабын. Тон бу билиҥҥи бириэмэ уонна кырдьык хамсык кэмигэр ордук чуолаан үгүс бу хаһаайкаларга, дьиэҕэ олорооччуларга, дьоҥҥо-сэргэҕэ талааннар өссө бии аһылынна быһылаах дии Рома. Сөп ити курдук саҥаттан саҥа дьоҕур талаан эһиэхэ аһыллан истин уонна саҥа күҥҥэ биһиги ситиһиини баҕаран тураммыт, аны үүнэр күҥҥэ сулустарбыт тугу түстүүллэрин болҕойон көрүөххэ. Хой бэлиэлээхтэр, настырыанньан уларыйа сылдьыа, былааннаабыккын ситис, соһо сыһа сылдьыма, уустук түгэҥҥэ чугас дьоҥҥун кытта сүбэлэс. Оҕус, дьиэ кэргэҥҥэр кыһамньылаах буолуоххун наада, уһун болдьоххо олоххун торумнаа. Игирэлэр, саҥа саҕалыыр дьыалаҥ уустуктардаах буолуо, бу күн билсиһиилэртэн, көрсүһүүлэртэн туттун. Рак, бу күннэри толору туһана сата, урут санаан да көрбөтөх үлэҥ күөрэс гыныа. Хахай, холкутук сырыт, барыны бары күрдьэрдии олус дьүккүөрдээх буола сатаама. Кыыс, Үлэҕин-хамнаскын эрдэттэн барытын былааннаа, санаа-оноо, оонньуурун кыана тутун. Ыйааһын, санааҥ күүһүнэн араас сатамматы, кыаллыбаты кыйдыыгын, уруу-аймах кыһалҕатын умнума. Скорпион, бириэмэни ыксатыма, оннук айылаах уратыны, күүстээҕи оҥорбоккун эрээри дьыала-куолу барыта эн туһаҕар буолуо. Охчут, олус дьоллооххун, таптал, үөрүү, ситиһии барыта эн илиигэр, үлэҕэр тус олоххор бэлэх-туһах күүтэр. Чубуку, үлэҕэр ырытар, анаарар дьоҕургун күүскэ туһан, саҥаны сонуну толкуйдаабыккын ыһа-тоҕо кэпсииргиттэн туттун, кэмигэр сөбүгэр көрөн наадалаах түгэҥҥэ санааҕын үллэстэриҥ ордук буолуо. Күрүлгэн, бииртэн биир үлэни ылсыма, тус кыаххын билиниэххин наада, кураанах кэпсэтиилэргэ бириэмэҕин бараама. Балыктар, дьоҥҥо элбэҕи эрэннэримэ, сатаан толоруоҥ суоҕа, суут-сокуон дьыалатыгар эриллибэт туһугар болҕомтолоох буол. Ити курдук сулустарбыт сүбэлэрин биһиги бу саҥа үүммүт күҥҥэ билистибит. Бу сүбэлэриттэн ылынаммыт биһиги бу күн эрэллээхтик хардылыахайын доҕоттор. Уоннаттан билигин салгы биһиэхэ. Уонна билигин салгы тэттик сонуннарбытыгар киирэбит. Ол курдук Ньургуяна саҕала. Аха, отон хас биирдии биһиги саҥа дьылы көрсөрбүтүгэр наар көрөр киинэлэрдээх буолабыт дии. Аха, ол онтон биирдэстэрэ бу аптаах саҥа дьыллааҕы тыыны Ороһооспотооҕу бырааһынньыгы аҕалар биһиэхэ ханнык киинэ буоларый? Оҕотох дьиэҕэ диэн. Аха, Один дома диэн киинэ буолар сөп. Бу киинэбит быйыл 30 сылын бэлиэтиир. Бу киинэ фаната, худуоһунньук, программист, сүрүн герой курдук ааттаах Кевин О'Рейли бэйэтин дьиэтин Один дома киинэ курдук оҥорбут. Кини киинэ биир саамай күллээх сыанатын экраҥҥа көрөҕүт. Сөптөөҕүн кэһэйбит бандьыыттар Гарри уонна Марк Кевин дьиэттэн дьиэтиттэн куотаары тураллар, онуоха Кевин үһэ кырааскалаах, биэдерлээх кэтэһэн турар. Кевин кэпсииринэн, бу маны оҥорорго 2 ый кэриҥэ бириэмэ барбыт. Фигуралары таһынан кини «Ангелы с грязными душами» диэн мафиознай киини көрдөр телевизор оҥорбут. Марв, Гарри уонна Кевиҥҥа фигураларын бу оҥоруу хаамыытын эһиги салгыы экраҥҥа көрөҕүт. Икки устата оҥорбут эбит, ону бу музей курдук тиийэннэр көрөллөр эбит дьон-сэргэ. Халгы барыбыт Швеция олохтооҕо суор көтөрдөргө аналлаах өйдөөх иһит толкуйдаата. Көрөргө курдук көтөрдөр булбут мусордарын бытыылка хаппаҕын, харчы кэриэтэ энньэлээн аҕалан уктахтарына аһылык ылаллар эбит. Бу ньыманнан чыычаах да аһыыр айылҕа дырааһырар, бу бырайыак айылларыгар олоххо киирэригэр көтөрдөрү үөрэтиигэ хас да сыл барбыт эбит. Билигин көтөрдөр бытыылкалар хаппахтарын алюминиевай банкалар аҕалаллар, бу өйдөөх тэрили Raspberry Pi 4 диэн компьютер бэйэтэ оҥорон таһаарар 3D принтердаах камера уонна детектор үлэлэппит. Онон көтөрдөр хаппах аҕалан уктахтарына кинилэргэ ас түһэрэбит. Онон көрөгү курдук, хайдах курдук өйдөөх кыылларый. Дити курдук эттик сонуннарбытын түмүктээтибит. Билигин салгыы биһиги герой Федор Кузьмич Попов дойдутугар Мэҥэ Хаҥалас улууһугар герой сылын биллэрии туһунан бу теманын кэпсиэхпит. Бүгүн күндү доҕоттор, бэлиэ күн ол курдук Хакаларстан бастыгынан Советский Союз герой үрдүк ааты ылбыт биһиги чулуу биир дойдулаахпыт Федор Кузьмич Попов бүгүн 99 сааһа. Кини буоллаҕына 1921 сыллаах ахсынньы аҕыс күнүгэр Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Баатараҕа Сыҥаһалаах алааска күн сирин көрбүтэ. Кэлэр бу 2021 сылга 100 сылын туолууга чулуу киһибит, онон бу үбүлүөйдээх даатаҕынан үгүс тэрээһиннэр ыытыллаары тураллар. Биһиэхэ бүгүн манан иһиттэрин ыалдьыттаахпыт. Иван Николаевич биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Ол курдук ыалдьыттыыр биһиэхэ Баатара нэһилиэгин баһылыга Иван Матвеев. Иван Николаевич, үтүө Үтүө сырдынан, дьэ бу сылбыт этэҥҥэ түмүктэнэн эрэр, кэлэр сылга олох улахан тэрээһиннээх бу үбүлүөйдээх сыл бэлиэтэнээр турар, онуоха дьэ бу эһиги нэһилиэккитигэр, улуускутугар туох хамсааһын тэрээһин бара турар баһаалыста. Бастатан туран бу Саха сирин олохтоохторун уонна эһини бу үбүлүөйдээх даатынан эҕэрдэлиибин. Онуттан биһиги бу сыл түмүгүнэн диэбит курдук быйыл үлэбит элбэх үлэ барда дэриэбинэбитигэр нэһилиэккэ. Оттон бастатан туран местная инициативанан олохтоохтор программанан сайыҥҥы уу ситимэ үлэҕэ киирэн турар. Уже иккис сыла буолар. Бу кэлэр сылга уже түмүктүөхтээхпит. Уонна кулууптугар эмиэ капитальный ремонт барда. Уонна бүгүн оруобуна уу геройбут төрөөбүт күнүгэр элбэх хайысхалаах культурно-административный комплекс арыллыыта буолуоҕа. Саҥа. Оннуттан уопсай бэйэбит нэһилиэкпит проблемата диэн биһиэнэ суолбут буолар. Суолбут биһиэнэ мөлтөх, уруккуттан утуйбуту ити улууспут көҕүлээһининэн Николай Прокопьевич Старостин кини кини кытта бииргэ үлэлэһэн проект оҥоһуллубута. Суолбут проега билигин заявката баран турар. Оннуттан ол чэрчитинэн эмиэ туруорсар боппуруоспут эмиэ биир сүрүн боппуруоспут газ боппуруоһун туруорсуута буолар. Оччону кэлэр сылга суол тупсарыыта да газ суол тупсарыыта газтааһын үлэтэ күүскэ барыахта. Өссө даҕаны үлэ-хамнас элбэх диэ. Оттон бу дьэ кэлэр 2021 сылга 100 сааһын туолар геройбут. Маннаттан нэһилиэгэр холобура бу кини аатын үйэтитиигэ буоллун туох үлэлэр бараллар. Былырыын ахсынньы 9 күнүгэр Ил Дархаммыт дьаһалынан 708 нүмердээх дьаһал тахсыбыта. Онно улаатан тэрийэр хамыһыйа тэриллибитэ. Онно бэйэтинэн Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич бэйэтинэн председатель буолбута. Онон туох комиссия тэриллэн уже үлэлии турар. Онно улууспутугар эмиэ Николай Прокопьевич эмиэ орг комиссия тэрийэн эмиэ ол комиссия эбит эмиэ үлэлии турар. Сөп. Дьоттон биһиэхэ билигин бу Кэпсэтиибит кэмигэр эн дойдугуттан, мэ Хаҥалас улууһуттан билиэх, скайпынан быһа холбонуу тахар. Ол курдук холбуоххайыҥ, биһини кытта ыччат уонна дьиэ кэргэн управлениетын салайааччыта Ирина Назарова холбонор. Ирина Егоровна, үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан, күндү Сахам сирин олохтоохторо. Хэп Ирина Егоровна, отон дьэ биһиэхэ бу иһитиннэриилээххин бүгүн бу улуускутугар даҕаны Сахабыт сир олохтоохторугар дьэ иһитиннэрии бар, баһаалыста, яха тылы биэрэбит. Аттан мин бүгүн бу биһиги дьоруойбут 99 төрөөбүтэ 99 сылын көрсө ыытыллар күҥҥэ улуус тэрийэр хамыһыйатын аатыттан Сахам сирин олохтоохторугар биһиги сахалартан бастакы Советскай Союз Геройа аата иҥэриллибит Федор Кузьмич Попов аатынан аатыгар сүгүрүйэн тураммыт биһиги 2021 сылы улууспут баһылыга Николай Прокопьевич Старостин биллэрбит дьаһалынан сылбытын саҕалыыр күммүт үүннэ. Ол күнүнэн мин бүгүн биир дойдулаахтарбын бука барыгытын илиитик истиҥник эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Уонуттан бүгүн биһиги 31 нэһилиэкпитигэр барытыгар бу Дьоруой сылыгар анаммыт бэлиэлээх былаахтар өрө күөрэйиэхтэрэ, оскуолаларбытыгар торжественнай линейкалар, кылаас чаастара ыытыллыахтара. Биһиги ыччаттарбытыгар анаан бүгүн бу билиҥҥи кэмҥэ тутуһуллар бары быраабылалары тутуһан тураммыт Аллараа Бэстээххэ, Майаҕа социальнай кииммитигэр уонна Дьоруойбут төрөөбүт сиригэр Сыымахха миитин ыытан кэриэстээн ааһыахпыт. Уоннаттан биһиги бүгүн ити Иван Николаевич этэн аһарбытын курдук бу республикатааҕы уонна улуустааҕы тэрийэр хамыыһыйа ыччаттарбытыгар, кэлэр кэнчээри ыччаттарбытыгар анаан дьоруойу өрө тутан кэлбиппит курдук үйэтитэргэ уонна үлэлииргэ-хамсыырга бэлэммит. Бүгүн оттон биһиги бу тэрийэр хамыыһыйалар дьоруойбут үрдүк аатыгар саҥа киинэлэри, үрдүк баччыымнары, уонуттан ыччаттарбытыгар саҥаттан саҥа ситиһиилэргэ кынаттыыр үлэни-хамнаһы ыытарга бэлэммит, уонуттан үлэбитин саҕалаатыбыт диэн этиэхпин баҕарабын. Ирина Егоровна, махтанабыт. Кырдьыктаантан биһиэхэ барытын сиһилии кэпсээн быһааран биэрдиҥ. Кырдьык үүнэр сылга Мээх Хаҥалас улууһугар Дьоруой сыла биллэрэллэр диэтин, онон бу 100 сааһын этэргэ оттон үрдүктүк киэҥ далааһыннаахтык киэҥ далааһыннаахтык бэлиэтээбит аһаргар баҕарабыт, анаһаа былааннаабыкыт хайаан даҕаны туоллун, ситиһиилээх үлэ күнүн баҕарабыт. Эһиэхэ эмиэ махтал буоллун. Биһиги кэлэр сылга бу Дьоруойбут сылыгар Сахабыт сирин олохтоохторо, ыччаттар, дьиэ кэргэттэр бука бары бииргэ сомоҕолоһон, сүрдээх үчүгэйдик үлэлээн-хамсаан, хорсуннук сананан, инникибит диэки эрэллээхтик баран иһиэхэйин диэн ыҥырабын. Оннук сөбүлэһэбит. Ити курдук биһини кытта Мээх Хаҥалас улууһун бу ыччат уонна дьиэ кэргэн управлениетын салайааччыта Ирина Егоровна Назарова кэлэ скайпынан холбонно. Оттон Петр Николаевич эйиэхэ биһиги махтанабыт. Бүгүн сырды бириэмэ булан кэлэҥҥин нэһилиэгин туһунан кэпсээбиккэр итиһилээх күнү баҕарабыт. Дьэр күндү истээччилэрбит салгыы айаннатан иһэбит. Оттон биһиги хас күн аайы, хас сарсыарда аайы бу киһи доруобуйатын, туругун чэбдигирдэригэр туһааннаах бу эрчиллиилэри биһиэхэ бииртэн биир саҥаттан саҥа специалистар көрдөрөн иһэллэр. Онуоха дьэ бу йога киһиэхэ туһатын туһунан билигин эрчиллиилэри Амира Слепцова көрдөрүөҕэ. Күн устата дьиэҕэ даҕаны, үлэҕэ даҕаны сылдьаарын оҥоруохха сөптөөх боростуой хамсаныылары кытарыахпын баҕарабын. Бастаан бу устук кыытыгар олоробут. Хаҥас тахпыт 90 градус, уҥа тахпытын көнөтөбүт. Тиҥилэҕинэн истиэнэ диэки тардыһабыт. Атах хаптаҕайынан уонна тарбахтарын бэйэбит диэки тардабыт. Ол курдук бу атахпыт иҥиирдэрин уһугуннараммыт, хамсатаммыт, үлэлэтэммит бу үлэлии турар бу тардыллан барыта аллараа диэки тардаммыт, үлэлэтэ турабыт. Испитин көнөтөбүт, тыын ылабыт уонна атахпытыгар тардыһабыт. Бу олороммут, атахпыт тарбахтарын бэйэбитигэр тардабыт уонна атах иҥиирдэрэ хайдах үлэлииллэрин маныыбыт. Эмиэ 30 күнтэ курдук тутуохха, атахпытын улартабыт. Эмиэ ол курдук атах тарбаҕын бэйэбит тардабыт. Аллараа таттахха, атах тарбахтан аллараа баттаатахха, бу иҥиирдэр үлэлээбэттэр. Ол иһин бэйэбит тардабыт. Булгуччулаах. Күнү истээх аллараа түһэммит, өссө күүскэ тардан беребит. Тыынылабыт илиитин үөһэ көтөҕөбүт. Тарбахтарбытынан тоҥолохторбутун тутабыт. Моойбутун көнөтөбүт. Сиспитин өссө күүскэ үөһэ уунабыт. Уонна манна тоҥолохторбутунан төгүрүччү эргийэбит. Төһө кыалларынан түөспүтүн, көхсүбүтүн имитэн биэрэбит, ол курдук хаан эргиирин уһугуннарабыт. Хаан үчүгдүк эргийэн, не тыын киллэрэр. Хас биирдии эппит клеткатыгар тыын киирэр, олох эргийэр. Эппит уһуктар, эппит хааммыт уһуктар эппиккэ дылы. Ити курдук эмиэ аҥар өттүгэр эргитэбит. Илиибит сылайыар дылы эргитэбит. Илиибитин ол да буоллар үөһэ тарда турарбытын умнубаппыт. Испит үөһэ тардыһар. Уонна тыынабыт. Тыылабыт. Тыынабыт. Ити курдук боростуой икки хамсаныыны боруобалаан көрүҥ. Хайдах тыһанаабыккытын, санааҕытын үллэстээриҥ. Ото биһи көрөөччүлэрбит тэҥҥэ Амираны кытта дьарыктаммыттара буолуо диэн эрэнэбит. Кырдьык ото киһи сырдаттан этин-сиинин уһуннардаҕына күнүгэр үөрү-көтө итер боди. Оннука. Инньэ диэн туран оттон биһиги сахабыт сирэ бу киэҥ баай айылҕалааҕынан, алмаастааҕынан уонна өссө тугунан биллэрий, Роман? Мин эйтей тыхан баар. Онтон биллэн турар хомуһунан, тугунан диэххэ өссө алмааһынан, тымныытынан, айылҕатынан биллэр. Ону тэҥэ тугу эппэтибиний? Ону тэҥэ эн эппэтиҥ, биһиги бу сахалыы этэрбэспитин. Дии. Бу дьэ биһиги биир мааны этэрбэспитин Арсыя атын куораттара унтуу этэрбэс диэни билбэттэр. Бу кырһыбайа суох саппыкы диэн этэллэр эбит. Онуоха дьэ кэлэр сюжекка биһиги Карина Семенова бэлэмнээбит сюжетын болҕойон көрүөххэ. Петр Кимович художественнай училищены бүтэрээт армияҕа сулууспалаат, этэрбэс уларааччынан үлэҕэ киирбитэ. Ол 1992 сыл этэ. Күн бүгүҥҥэ диэри идэтигэр бэриниилээх, тэрилтэтигэр биир бастыҥ, тарбахха баттанар тутаах маастарынан биллэр. Бу холобура бүгүн икки параны ыллаам ди. Биир женский, биир мужской. До обеда биир, онтон бу манныктар сложный да. Уһун остоох. Көрөргө гин тохтур мээрейдирге неудобно. А так красота баҕата ди. Ботфорд диэн ат. Петр Кимовичтан бу сыллар устата төһө этэрбэһи уллардыҥ диэн ыйыппыппар аахпыт суох диир. Чочумча буолаат, ыйга төрдүнчэ этэрбэһи улларабын диэтэ. Быһа холоон суоттаатахха үлэлиирин тухары 13 аҥаар тыһыынчаттан тахса этэрбэһи улларбыт эбит. Онто дьэ хлора биир этэрбин улларарбытыгар төһө бириэмэ нааданы эйиэхэ? Үс аҥар түөрт час. Ол иһин рабочее время икки пара тахсар буолла. Без разницы улахан кыра иккини оҥоруоххун наада холобура. Былааҥҥын. Онтон улааттаҕына бириэмэ хааллаҕына детскай ылан оҥоруоххун сөп. Иккиттэн кырата суох короче. Билиҥҥээҥи диэри этэрбэһи уларыы ньымата уларыйбатах эбит. Маастардар бары илиилэринэн атын көмө технологиялары суох улараллар. Бу основной бойдер. Обувной молоток, сапожный диэни, аны бу затяжка. Тардаргар маннык колодка тардар булаан ди. Специальный өтүөлээх, токуртискалаах. Оны битер основной Он как 100 лет назад он уже улара улара. Илии үлэтэ буолан киһи сиһэ атаҕа сылайар, онон үлэ быыһыгар сэрээккэлээн ылалларын умнубаттар. Ким туоҕунан буоларына бу испандырда халорон. Итинне тахсан бара. Это хайдах баара. Ининен. Ининен. Бу курдук Петр Кимович икки аҥаар үс чаас кэриҥэ оҥорбут үлэтэ бэлэм буолла уонна көрөргүт курдук билигин араас этэрбэс эгэлгэтэ барыта баар. Ахсынньы 30 күнүгэр НБК Саха аһаҕас эпииригэр Дьол түһүлгэтэ республикатааҕы бырайыак супер-бириистэрэ оонньоллор. Уон Тойота массыына. Дьокуускайга 15 сир учаастага, онтон да атын сыаналаах бириистэр. Оонньотууга кыттар Матамир маҕаһыын сертификаттара Дьокуускайга, улуустарга атыланаллар. Саҥа дьылга дьол түһүлгэтэ эн дьиэҕэр! Дарение и получение подарков официальными лицами ставит под угрозу объективность принимаемых решений. Государственный муниципальный служащий не должен получать подарки. Подарки и деньги в том числе могут расцениваться как взятка, что создает условия для возникновения конфликта интересов. Устали от вируса гриппа и простуды? Рециркуляторы бактерицидные, защитные блокаторы, пульсоксиметры, бесконтактные термометры, медицинские маски. Здоровье вашей семьи под надежной защитой с компанией «Стоп Вирус». Далбар Хотун. Саха дьахтарын маанылаах, ымыылаах өрө тутар күндү аата. Далбар Хотун эдэркээн кыыс оҕоттон, эргэ сүктэр кэмчиэ кийииттэн, оҕотун түөһүгэр көтөхпүт ийэттэн, сиэнин сыллыыр эбээттэн үүнэн, сайдан тахсар. Аах, суруттар Далбар Хотун сурунаалы. Күндү сэргэх сахам сирин дьоно, эһиги бу Кыым хаһыаты суруттараҥҥыт, дьоллоох-соргулаах аартыккытын арыйаары эһиэхэ анаан кыымнар этиҥ түспүт маһын бэлэх ууналлар. Бэйэҕит үтүө санааҕытын ууран туран кыымы суруттаран. Новый год – праздник волшебства и сказки. Наши товары создадут праздничную атмосферу. Волшебство приходит вместе с Азбука. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үтүө сырдынан саҥарды уһуктан киох экраннары холбоон биһини кытта билгилэр дьоммутугар эҕэрдэ. Биһиэхэ үөрүүлээх онун көтөн кэллэ, ону эһигини кытта үллэстэбит. Ол курдук Улуу Новгород куоракка Вече диэн историческай киинэ 14 фестиваля түмүктэннэ. Быйылгы фестиваль Улуу Кыайыы 75 сылыгар ананна. Аха, ол курдук бу түүн олус диэн үөрүүлээх уонна долгутуулаах сонун кэллэ. Ол курдук фестиваль түмүгүнэн Тыгын Дархан киинэ тэрээһин президенэ, Россия народнай артыыһа, киинэ режиссера Светлана Дружинина бирииһин ылла. Фестиваль бастыҥ операторынан бу киинэни устубут биһиги биир дойдулаахпыт Юрий Бережнев ааттанна. Уонна бастыҥ актерынан Тыгын Дархан оруолу толорбут биһиги биир идэлээхпит Ньургун Бэчигэн эмиэ ааттанна. Онон бу кыайыылар сахабыт киинэтин үрдүк таһымын өссө көрдөрдүлэр. Бу өрөбүлгөттөн биһиги сахабыт сирэ эмиэ спортсменнарынан эмиэ биһини үрдүү буоллаҕына билигин Тыгын Дархан киинэбит биһигини бу түүн эмиэ үөртэ. Дьэ олус үчүгэй. Аха, билигин биһиги ити курдук үөрүүлээх сонуннары кытары сэргэ республика сүрүн сонуннарыгар болҕойуохха. Саха сир информационнай биэрии сарсыардаҥ таһаартын көрөҕө студия Алексей Семенов үлэлиибин үтүө сарданнан. Саха сиригэр үстэриттэн хэттэлэригэр диэри саастаах оҕолорго көрүллэр ыйдааҕы эбии төлөбүр бэрээдэгэ уонна условията уларыйда. Бу туһунан Саха Республикатын үлэҕэ министиэрсибэтин пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Холобура, дьиэ кэргэнтэн биирдэстэрэ ис дьыала органнарыгар эбэтэр куттал суох буолуутун хааччыйар федеральнай сулууспаҕа үлэлиир буоллаҕына, дохуот кээмэйин бигэргэтэр докумуоннары биэрии чааһа уларыйда. Ону тэҥэ биир киһиэхэ тиксэр дохуот кээмэйин ааҕыыга учуоттанар дьиэ кэргэн састааба уларыйда. Иккитинчи хүрбэ биир сыл тохсунньу бастакы күнүттэн оҕо төрөппүттэрэ кэргэннии буолуу туһунан регистрациялара суох түгэнигэр оҕону уонна сайабылыанньа биэрээччи төрөппүтү кытта бииргэ олорор иккис төрөппүт дьиэ кэргэн састаабыгар киирэр. Онуоха дьиэ кэргэн хас биирдии чилиэнигэр тиксэр орто дохуоду ааҕыыга киирсибэт эбии көмө миэрэлэр испииһэктэрэ эбилиннэ. Бу эмтэнэ эбэтэр реабилитациялана барыыга биир кэмнээх айан ороскуотун толуйуу төлөбүргэр, төлөбүрүгэр уонна үһүс оҕо төрөөһүнүгэр эбэтэр иитэ ылыыга анаммыт ыйдааҕы төлөбүрдэргэ сыһыаннаах. Саха сиригэр оҕотун көрөн олорор 200-тэн тахса ийэ Демография национальнай проект чэрчитинэн босхо үөрэннэ. Кинилэртэн 23 киһи стипендия ылбыт, быйыл Саха сирэ үөрэххэ анаан 3,4 мөлүйүөн солкуобайы тыырда. Олортон 23 киһи стипендияҕа үөрэммит. Дьахталлар оҕолорун көрөн олорон олорор кэмнэригэр босхо саҥа идэни баһылыахтарын сөп, ханна да үлэлээбэт буоллахтарына дьарыктаах буолуу киинин хайысхатынан оҕолоро 6 сааһын туолуор диэри үөрэнэр кыахтаахтар диэн дьарыктаах буолуу киинин пресс-сулууспата иһитиннэрдэ. Баҕалаахтар үөрэнэн баран логопед, социальный педагог, менеджер, тьютор, баспытаатал уонна даатын идэни баһылыахтарын сөп. Ону таһынан муниципальнай, судаарыстыбаннай салайыы, юриспруденция эйгэтигэр эмиэ үөрэнэр кыахтаахтар. Саха Республикатын правительствотын уонна Доруобуйа харыстабылын министерствота өйөбүлүнэн ковид ыарыытын утары охсуһууга балыыһалары материально-техническэй өттүнэн хааччыйыы салҕанар. Бу күннэргэ республика улуустарыгар ИВЛ аппараттары аҕаллылар. Ол курдук Чурапчы улууһун киин балыыһатыгар Ураллааҕы Авента М фирмаҕа оҥоһуллан туох баар аныгы олох ирдэбилигэр эппиэттиир 1 мөлүйүөн 200 тыһыынча сууммалаах саҥа ИВЛ аппарата кэлэн турда. Аппарат тыҥа иһигэр салгын хамсыырын көрдөрөр, ону тэҥэ мобильнай сыһыары нөҥүө төлөпүөҥҥэ көстөр функциялаах. Бүгүн биһиэхэ Чурапчыбытыгар Екатеринбургтан инженер кэлэ сылдьар, онно бу саҥа ИВЛ аппарааппытын установкалаата, быраастарбытыгар кэпсээн көрдөрөн биэрдэ. Онно бу үчүгэй диэни бу икки аппараттар буоллаҕына неинвазивнай функциялаахтар, ол аата киһини трубкаҕа олордубакка маасканнан тыыннаран ыарахан ыарыһахтары итинник быыһыырга көмөлөһөр диэн. 2021 сыл тохсунньутуттан Илин Эҥэр улуустарга биир бастакыннан Уус Алдан улууһун киин балыыһатын иһинэн республикатааҕы харах балыыһатын филиала арыллан үлэлиир кыахтанна. Сүрүн сылынан улуус олохтоохторо үрдүк технологиянан эпэрээссийэни миэстэтигэр баралларын ситиһии буолар. Бастаан харах бырааһа эпэрээссийэҕэ барар сиппит катаракталаах дьону көрөн-истэн бэлэмниэҕэ, онтон анаммыт кэмҥэ Дьокуускайтан анал үөрэхтээх быраастар аппарааттарын илдьэ кэлэн эпэрээссийэни ыытар, ыытар буолуохтара. Эпэрээссийэ кэнниттэн көрүүнү, эмтээһини салгыы киин балыыһа харах бырааһа ыытар буолуоҕа. Бастаантан улууспут иһигэр эмтэниини саҕалаан бараммыт, онтон чугас нэһилиэктэри, чугас атын улуус дьоннорун ыарыһахтарын эмиэ ылыахпытын сөп буолуо диэммит саныыбыт. Эмтэнии бастакы биригээдэ кэлээһинэ олунньу бүтүүтэ, кулун тутар ый саҕата буолар. Оттон төһө ыарыһахтар хайдах бэлэмнэнэн туохтарын предоперационнай подготовканы ааспыттарын кэнниттэн, онтон быраастар бэйэлэрэ күнүн-дьылын анаан кэлиэхтэрэ. Бу чааска сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, өйүтүү хасыарданан инти курдук хасыардаҥҥа хонуннар эһи көрөн истэн аастыгыт болҕомтоҕо диэн махтал буоллун. Махтанабыт оннуттан Бүгүн ахсынньы ахсыс күнэ сотору кэминэн аҕыйах нэдиэлэнэн биһиги саамай күүтүүлээх саҥа дьылбытын көрсөөрү сылдьабыт. Онуоха дьэ билиҥҥи бу бүгүн күннэргэ дьон-сэргэ чугас дьонноругар бэлэх, туһах оҥорор буолуохтаахтар. Онуоха дьэ хаччы хамсыыр кэмэ буоллаҕа дии. Оннук киһи ардыгар хаччытын били үчүгэйдик ууруммакка дии былааннаабакка ылан барытын итэн биһэр уонна саҥа дьыл кэннэ тугу да Ылыа суохтаан ылан кэбиһэр түгэннэр эмиэ бааллар, онуоха дьэ биһиэхэ туһааннаах сүбэлии, биһиэхэ ыалдьыттаах олоробут. Ол курдук биһиэхэ саҥа дьылга үбү-харчыны хайдах туттабыт диэн тиэмэннэн бүгүн Аргыс кредит олороочу директора Ольга Прокопьева ыалдьыттыыр. Ольга, үтүө хасырданан. Үтүө хасырданан. Дьэрэттэн биһиги Аргыс кредит уопсайынан үлэбитигэр сыалбыт-сорукпут диэн хас биирдии сахабыт сирин олохтоохторо төрү бары баҕа санааларын толороннор, кинилэр западнай страналар курдук, дойдуга олорор дьоннор курдук олохторун таһымнара оннук буолуоҕун баҕарабыт сөп. Бу маннык буоларыгар хайаан даҕаны хас биирдии киһи, хас биирдии бэйэбит уурунуулаах уонна харчыбытын сөпкө туһанар буолуохтаахпыт. Бу маны бу маннык санааттан биһиги үлэбитин үлэлиибит күннэтэ, күннэтэ күн ахсын уонна Сахабыт сирин олохтоохторугар бу туһунан элбэхтэ кэпсиибит сөп. Ол курдук саҥа дьыл эрэ бу билигин саҥа дьыл буолара кырдьык кыра кыра хаалла онон кэлэн иһэр саҥа дьылынан барыгытын аҕардалыам этэ уонна оттон Саҥа дьылга, саҥа сылга хайдах хаччыбытын, үппүтүн быһаарынабытый, туттунабытый диэн вопроска маннык тэн хүбэлиэм этэ. Сылбыт биһиэнэ 12 ыйтан турар. Ол аата биһиги билигин бу хаҥа дьыл пока наһаа түгэнник кэлэ илигинэ бириэмэ өссө баар. Олороммут, уоскуйан олороммут, наллаан олороммут, сылбыт хайдах ааспытын араҥалаан көрүөхтаахпыт, анализтыахтаахпыт. Ол аата тохсунньу ыйга биһиги хайдах расходтаах эбиппитий, хайдах дохуоттаах эбиппитий, барытын барытын сурунабыт. Олунньу ыйы кулун тутар итинник сылы барытын суруйабыт. Бу сыл ааспыт сыл суруйабыт. Онтон кэлэр сылга 2021 сылга биһиги хайдах буолуон баҕарарын суруйабыт. Ол аата былаанныыбыт эрдэттэн. Ол аата биһи чугас дьоммут төрөөбүт күннэрин, ханна хайдах иннинэ барыахтаахпытын, ханнык ыйга тугу талаһыахтаахпытын төөрү барытын маннык ыйдарынан таблица курдук оҥостоммут, Excel таблицатын оҥостоммут дуу, кумааҕыга дуу, хайдах табыгастааҕынан бэйэбитигэр сылбытын былаанныахтаахпыт. Ол онно барыта киирэр биһиги дохуоппут уонна расхуоппут. Оннук сылбытын барытын былааннаатахпытына, биһиги баҕа санаабыт туолары да түргэтиэҕин сөп уонна биһиги кырдьыктыы биһи бу хаччыбытын сөпкө туттар эбиппиттэн санаа кэлиэхтээхпит. Итинник уһурунаҥ диэммин ыҥырыам этэ уонна өскөтүн туох эрэ ыарырҕатар буолаххытына биһигини кытары дирекка дуу, ватсапка дуһуруйаннар эмиэ ыйыталаһыахтарын сөп. Өссө уну туох үбэлэр баллары холобура ити уһурун уһурунабыт диэтин уну таары өссө хаддар киһи били чэпчэкитик ылынарыгар чэпчэкитик аха онутун куруутун биһиги бу кэпсиирбит тухары аргыс кредит туох өҥөлөрдөөҕө диэн ыйдарга биһиэхэ конечно же бастатан туран ууруну программалара бааллар бу манна биһиги хайаан даҕаны улахан сумматтан буолбаккабыт кыракый да сумматтан хаҕалааммыт уурунан иһиэхпитин сөп кыракый сумматтан хаҕалаатахпытына биһиги онтукайбыт улаатан иһэр буоллаа дии ол иһин биһиги Биллэн турар, хайа баҕар киһи хынньана барыан баҕарар, биллэн турар, хайа баҕар киһи дьиэлээх-уоттаах буолуон баҕарар. Бу манна кини кредит өҥөтүнэн туһаммакка эрээритин, ото биллэн турар ипотека улахан сүдү күүс буолар, көмө буолар. Онтон бу ипотекаҕа биһиги первоначальный взноспутун хайдах мунньуохтаахпытый диэҥҥэ, бу манна ыйын ахсын кыра-кыралаан уурунан истэхпитинэ, биһиэхэ хаччыбыт баар буолан хаалар. Ол иһин киһи маннык наһаа ыгылыйбакка эрээритин, бастатан туран доходун, расходун суоттаныахтаах, өскөтүн тиийбэт түгэнигэр кини расходтарын кыратык аччатан дохуоттарын улаатынарга ситиһиэхтээх, толкуйдуур. Манна хас биирдии киһи бэйэтэ күүстээх үлэни аһарыныахтаах, бэйэтин бэйэтин кытары охсуһуохтаах уонна бэйэтин кыайан туран хаччытын мунньарга сананыахтаах. Бу хана киниэхэ биир күннэн кэлбэт, бу хана киниэхэ хас да күннэн кэлэр, хас эмэ кэминэн кэлэр. Ол иһин хас биирдии киһи бу манна бэйэтэ тиийэр суоллаах. Ол иһин буллаҕына сүбэлэрбитинэн туһанан ким эрэ мунньар буоллаҕына биһи онтон наһаа үөрэбит. Ото билигин бу аргыс кредикка ханнык акциялар дуу, ханнык туохтан саҕалыахтарын сөбүй? Билигин буллаҕына ахсынньы 18 күнүгэр диэри биһиэхэ зимняя сказка диэн акция буола турар. Бу манна хэттэ ыалай 65 годовой ставканнан кинилэр ыйын ахсын ыарахан барыһаннары ыланнар үс ыйтан балтара икки сылга диэри хаччыларын урунуохтарын сөп. Оннуттан хаамыс дьоннор сөбүлүүр программалара ЭПЛ Якутский бриллианты диэн программа бу манна аҕа саҥаар барыһын годовой ставкалаах. Уоннаттан хүбэ биэс ахсынньы хүбэ биэс күнүгэр биһиги 100 тыһыынчалаах сүүлээх онньуубутун өнүтөхтаахпыт. Бу манна пока бириэмэ бар, кыттыахха сөп. Бу манна кыттарга 30 тыһыынчаттан саҕалаан урдахпытына купон алабыт. Уонна купоммутунан хүбэ биэс чыһылаҕа Инстаграмҥа прямой эфиргэ тэҥнээн көрөбүт. Ити ыһыл ахсын ыытар Сылын ахсын ыһылга ките ыытабыт. Ыһыах кэмигэр уонна хаҥа дьылга Сөп. Оттон улууска олорооччулар игин аха эһигини хантан булаллары хайдах билсэллэри? Аха, биһиги буллаҕына 32 5 2 0 0 диэн телефонан эрийэн кэллэхтэринэ биһи улуустарбыт телефоннарын биэриэхпитин сөп. Ханнык улуустарга баар диир буоллахха биһи Бүлүүгэ баарбыт, Ньурбаҕа барбыт, Майаҕа, Орто Халымаҕа, Баатаҕайга, Белай Гораҕа, Өлөөҥҥө, Майаҕа уонна Дьокуускай куоракка икки офистаахпыт. Эдьигээҥҥэ уонна. Хоту улуустарга эмиэ баар эбиккит. Баарбыт. Сөп. Уонна түмүккэ бу эйигиттэн эксперт быһыытынан эмиэ баарабын. Холобура, кылгастык диэти хаҥа жыл өрөбүллэргэр киһи били наһаа хаҥа жыллаан биһи хачы туһу хаалаалар диэн холобура тугу билиэҥ эт. Оттон бу манна эмиэ былааннаны ханаада хэп. Ким ханна ханны күҥҥэ кимиэхэ барабытый, ханны күҥҥэ туга хыбытый диэн эмиэ бартын киһи былааннаны харыттаҕына туга барыта чэпчэки буолар, туга барыта баар буолар, онно киһи гылыйбат, киһи баттаммат, онон былааннары былааннаны үөрэниэххэ наада. Бириэмэни, харчыны тугу гынары бартын, даже тугу кэтэр кэтэр баланыах. Онон тугу бартын балаанны үөрэниэххэ наада, бу бу ми үөрэх, анал үөрэх, онон киһи хас биирдии киһи манна кэлиэн наада. Махтанабыт эйиэхэ бүгүн кэлэн кэпсээбиккэр, ипсээбиккэр, сүбэн аман иһин биһиэхэ мэлдьи бу көрөөччүлэрбит. Оны сөбири ыйытылыһыахпын баарабын. Бу киһи былааннаны Канада диэтииччи, бу уһун кэмнээх, онно кылгас кэмнээх былааннаны диэн эмиэ баар диэн. Оннук баар. Ол оны кылгастык түмүк курдук. Хөп, хас биирдии киһи баҕа санаата туолар кэмнээх хөп. Холобура хынньана барар буоллахпытына, биһиги бу билигин ахсынньыга олоробут. Ол аата биһиги хынньана барыахпытын баҕардахпытына, атырдьах ыйыгар барыахпытын баҕарыахпыт дии. Ол аата биһи иннибитигэр өссө даҕаны аҕыс ый баар. Бу аҕыс ый иһигэр биһи ханна барарбытын чопчу билиэхтээхпит. Ол билэн бараммыт биһи аҕыс ый иһигэр бу хаччыбытын хайдах мунньан таһаарарбытын көрөбүт. Эмиэ же доход, расход суотунан таххарынна. Ыйын ахсын уурунан истэххэ киһи билиэтин атылаһар хаччылаах буолар. Били чэпчэкитик оччоҕун ылынарын туката. Дебет ити хүбелери биһи көрөөчүлэрбит ылының, туһаның, онуттан аргыс кредит өҥөтөн туһаның диэн ыҥырабыт. Ольга махтал. Махтанабыт. Билигин салгыы биһиги бу умнуллубат сулус оҥостон диэн выставка туһунан көрөбүт, истэбит. Ол курдук Уус Алдан хоноҕоһугар түбэлтэ култуура киинигэр арыйдылар үс үтүөкэннээх дьон Даниил Кычкин, Мария Степанова, Вера Абрамова ааттарын ытыгылаан биир дойдулаахтара дьоһун быыстапканы туруорбуттара кэрэхсэбиллээх. Даниил Константинович баянын туппутунан сылдьар кулууп дириэктэрэ Марина Кентьевна доллоһутар куоластаах ырыаһыт Вера Афанасьевна кылыһахтаах тойуксут оһуохайдьыт этилэр. Айылҕаттан бэриллибит талааннарын бары кырыыттан арыйан дьонноругар-сэргэлэригэр сырдыгы кэрэн эрэ сыдьаайбыт сулустар буолбуттара. Кинилэр албаннаах ааттарынан култуураны өрө тутан дьоһун олоҕу олорбут бэлиэлэринэн Илгэ ансаамбыл араас испиктээкиллэр туруоруулар, фольклор түһүлгэлэрэ умнуллубаттарын биир дойдулаахтара ахтан санаан ылаллара эриэккэс. Уус Алдаҥҥа култуура 75 сылыгар анаан бу орто дойдуга олорон ааспыт үтүөкэн талаанынан таһымныыр айылҕа маанылаан ыыппыт дьонун сырдык мөссүөннэрин үйэтитэр дьоҥҥо үрдүк махтал буолуохтун диэн бу быыстапканы тэрийэн ыыттылар. Кырдьык даҕаны бу үтүө дьыаланы алайбыт дьоҥҥо эһиэхэ махтал буоллун. Биһиги салгыы баран иһэбит билигин биһиэхэ сүбэ Эне билит ити аргыс кредиппит сүбэлээтэ. Аны билигин билигин биһиэхэ уопсайынан күннээҕи олохпутугар билигин олохпут сайдан бу курдук бииртэн биир сүбэлэр олус наадалаахтар уонна туһалаахтар онон эһиги көрөөччүлэр эмиэ болҕойон истиҥ сэргээҥ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Ытык Күөл олохтооҕо Маргарита Павлова биир дойдулаахтара чөл туруктаах буолалларыгар утумнаахтык үлэлэһэн кэллэ. Маныаха дьаҥ кэмигэр киһи этин-сиинин хайдах бөҕөргөтүөн сөбүн туһунан кэлэр материалга биһиги Маргарита Павлова сүбэтин истэбит көрөбүт. Үтүө күнүнэн күндү Сахам сирин олохтоохторо. Мин буллаҕына бүгүн эһиэхэ бу төрөөбүт дойдубутугар үүнэр эмтээх үүнээйилэртэн хайдах чэй оҥорорго сүбэлиэм этэ. Кучу оттон киһи икки араас көрүҥүн чэй оҥостон иһэр, иһэр. Ол курдук сайын от ыйыгар биһиги күөх кучу оту алаастан баран туох массыына ин сылдьыбат сириттэн баран үргээччибит. Суогун ыган маннык хап-хара бу маҕаһыыҥҥа атыланар чэйдээҕэр ордук өссө наһаа үчүгэй сыттаах, мантыйыт фруктово-ягоднай сыттанан тахсар ферментация оҥордоххо. Ону ферментациялаан хатараммыт бу чэй оҥостон иһэбит. Бу чэй буоллаҕына киһи наһаа өр испэт, хаамай уһуна ый курдук иһиэн сөп. Кучу чэй наһаа күүстээх, ыс витаминэ лимоннааҕар алта төгүл элбэх чийлэр учуонайдар. Ол курдук буоллаҕына бу чэйи чэй ый курдук уһаабыт ый курдук иһэн баран биир-икки ый хынньанан баран өссө салгыы иһиэххэ сөп. Онтон булланы күһүҥҥү хомуллар отун сэбирдэҕин үргүүбүт, сүрүннээн сэбирдэҕин хаһыҥ түспүтүн кэннэ, халлаан тымныйбытын кэннэ бу сэбирдэҕэ хатар. Ол аата буоллаҕына күн уота уотуттан ферментация барар. Ону буоллаҕына киһи кыһын устата сылы быһа даҕаны чэй курдук иһиэххин сөп. Кучу чэйдэр буоллаҕына күүһү сэниэни биэрэрин таһынан бу өссө киһи араас ыарыыларыгар барытыгар эмиэ туһалыан сөп. Арааһынай минеральнай веществолара наһаа элбэх ол иһин. Ону таһынан буоллаҕына бу биһиги кучу чэйдэрбитигэр көннөрү мээнэ сэбирдэҕин эрэ хайабаппыт. Бу дөлүһүөн сибэккититтэн ыламмыт. Амтанын тупсаран биэриэхпитин сөп. Онну таһынан буллаҕына бу дөлүһүн сибэккитэ наһаа эмиэ элбэх витаминнээх, иммунитеты күүһүрдэр, киһи этин сиинин чэбдигирдэр аналлаах. Онон буллаҕына бу сибэккини бэйэтин даҕаны оргутан эмиэ иһиэххитин сөп. Ону таһынан биһи дьиэ кэргэн бу дөлүһүөн дөлүһүөнү үргээччибит. Дөлүһүөнү буллаҕына олох үчүгэйдик буспутун кэннэ аһаан бүтэн баран киһи иһиэн сөп. Ол аһаан бүтэн баран иһэн бараҥын ыс битиминэн халбах буолан киһи туоҕун тииһин лааҕын алдьатыан сөп. Онньугунан буллана киһи айаҕын сайҕанара сөп. Көрөҥгүт бириэмэтиттэн бириэмэтигэр сэниэ киллэрэргэ иһэргэ наһаа үчүгэй. Моонньоҕун сэбирдэҕиттэн эмиэ утах оҥорооччубун. Утах оҥорорго хайан даҕаны оргутуллар. Моонньоҕун сэбирдэҕэ эмиэ ыс битиминэн наһаа элбэх буолан кини иммунитеты наһаа үчүгэйдик көтөҕөр. Ити моонньоҕун сэбирдэҕин оргутан баран буланы холобура амтанын тупсараҥын лимон лимонный кислотаны кутаҕын. Бу лимонный кислотаны куттахха эмиэ наһаа үчүгэй чэй курдук убаҕас барбыт чэй курдук гынан баран наһаа үчүгэй эмиэ бу туох буолан тахсар, утах буолан тахсар бу. Маны буоллаҕына эмиэ ити маҕаһыынтан ылар утахтарбытын утахтарбытын иһэрбит да ол утахтары иһэргитинээҕэр бу маннык да моонньоҕун сэбирдэҕиттэн утах иһэргит өссө туһалаах дии саныыбын. Билиҥҥи кэмҥэ бу сайдыылаах үйэҕэ эмпит, томпут даҕаны, ону таһынан аһылыкпыт даҕаны хаачыстыбата наһаа мөлтөөтө. Инньэнэн буллаҕына бэйэҕит бу төрөөбүт дойдугут эмтээх отторун, ону таһынан бэйэҕитин көрүнэҥҥит, бэйэҕит эккитин сииҥҥитин чэбдигирдээн, сарсыарда аайы эрдэ туран хааман, бэйэҕитин көрүнэргитигэр ыҥырабын. Махтал буоллун, ити курдук туһааннаах сүбэлэрин иһин, бу сүбэлэртэн күндү көрөөччүлэр биһиги ылыныҥ, онтон биһиги эпиирбит салгыы тэтимин ыһыктыбакка бэйэтин долгунун устун баран иһэр, биһиэхэ ыалдьыт кэлэн олорор. Ол курдук бу этинни ыйын 33 күнүгэр Москваҕа Миротворец диэн бу сонуну киэҥник тарҕатар тэрилтэлэргэ аналлаах 12 төгүлүн күрэс буолан ааста. Биһиги биир дойдулаахтарбыт Кэскил оҕо хаһыата бу күрэскэ «Детские и молодежные семьи» диэн номинацияҕа кыайыылааҕынан ааттанна. Биһиэхэ Бу үөрүүлээх соннун үллэстэ биһиэхэ ыалдьытты кэллэ Кэскил оҕо бэчээтин кыһатын директора Ольга Ивановна Семенова. Үтүө сарданан. Ольга Ивановна дорообо, биллэн турартан үөрүүгүтүн тэҥҥэ үллэстэбит, кыайыгытын эҕэрдэлиибит. Эһигиттэн бу бараҥҥыт, бэйэҕит кыттаҥҥыт дьэ бириискэтин тутан кэлэн олороҕут. Баһаалыста кэпсээр. Тон манна тиэххэ наада бу бүтүн творческай айымньылаах бөлөх үлэтин түмүгэ буолар. Бу Смиротворец 12 төгүлүн ыытыллар фестивальга чуолаан биһиги издательствобытыттан Колокольчик диэн нууччалыы тыллаах журнал кыттан онно кыайыылаах аатын ылла. Биллэн турар биһиги үс араас хайысханан үлэлэри ыыппыппыт. Ол «Юность Севера» диэн хаһыаппытыгар тахсар Дьүлүскэн диэн аҕыйах ахсааннаах норуоттар тылларынан тахар рубриканы. Бу балаҕан ыйыгар биһиги Саха Республикатын наукаларын академияларын кытта бииргэ түстээн оҥорбут биир нүөмэрбитин уонна бу «Колокольчик Заполярье» диэн уруккаттан тахсар рубрика материалларын ыппыппыт. Бу түмүгүнэн бу Талант Арктики диэн наукалар академияларын кытта бииргэ оҥорбут балаҕан ыйдааҕы нүөмэрбит бастаата. Бастаата. Биллэн турар, бу мультимедийнай платформаҕа оҥоһуллубут бырайыагы дьүүллүүр сүбэ сүрдээҕин биһирээбит. Ол аата саҥа технологиялар киирбиттэрин түмүгэр ааҕааччы итэҕэлин ылыы туһунан кэпсэтии барбытыгар бу биһиги бырайыакпытын эмиэ чуолаан бэлиэтээтилэр. Тоҕо диэтэххэ, кэнники бу балтараа сыл устатыгар биһиги издательствоҕа сурунааллары уонна хаһыаттары ааҕар эрэ ньыма көмөтүнэн буолбакка, оҕо көрөр уонна истэр дьоҕунун хайыннарыга эмиэ бииргэ тутан үлэлиибит. Ол ата холобур бу «Таланты Арктики» диэн бырайыакка хас биирдии оҕо уруһуйа хамсаата. Хас биирдии оҕо бу бэйэтин төрүт омугун остуоруйатын туһунан оҥорбут комикстара саҥардылар. Ол аата төрүт омуктар тылларынан хас биирдии остуоруйаны барытын суруйан звук киллэрэн биэрбиппит. Уонна биллэн турар оҕоҕо туһалааҕа диэн, оннуттан оҕоҕо эрэ буолбакка, төрөппүттэргэ, учууталларга туһалаах буоллун диэн переводчик оҥорбуппут. Манна хылабаардаах, тылдьыттаах. Аха, тылдьыттаах. Уонна хас биирдии бу история авторын эбэтэр норуот историята буоллаҕына ханнык норуот историята буоларын туһунан чопчу иһитиннэриилээх. Дьэгэдьик даҕаны бу үйэни кытта тэҥҥэ хардыылаан бэл остуоруйаларбыт саҥарар, хамсыыр буолбуттара кырдьык кэрэхсэтэр. Сонун. Дьэ бу тэрээһин туһунан этэн аастахха холобура төһөлбөх бу биллэн турар Россия араас регионнарыттан эмиэ кыттыыныллахтара дии. Араас регионнартан кыттыныллар. Холобур, биһи номинациябытыгар иккис миэстэни Тула, үһүс миэстэни Сургут ылбыта. Бу фестиваль чэрчитинэн Москва куорат правительствотын өйөөһүнүнэн уонна национальностар дьыалаларыгар федеральное агентство өйөөһүнүнэн сүрдээх улахан медиафорум буолла. Икки күннээх общественная палата уонна Москва куорат правительствотын дьиэлэригэр. Онно кэлбит журналистар бигэргэтэллэринэн уопсайынан государственнай үбүлээһиҥҥэ олорор иһитиннэрэр биллэрэр средстволар дьону итэҕэтэр күүстэрин хайдах түмэбитий уонна хайдах күүһүрдэн биэрэбитий диэн. Биллэн турар, оттон бу саҥа технологияҕа көһүү сүрдээх улаханнык, балысханнык пандемия халаммытын кэнниттэн буолбут. Сорох регионнар манна бэлэм олорор буоланнар улаханнык баһыйтарбатахтар. Биһиги регион региоммут бу регионнар асаннарыгар киирэр. Тоҕо диэтэххэ, биһиэхэ IT-технология хайдыбытын түмүгэр сервистэр даҕаны уонна контены оҥоруу даҕаны син куһаҕана оһохтук баран иһэр. Холобур, бу элбэх бэчээт тэрилтэлэрэ бэйэлэрэ трансформация отделларын тэрийэннэр, онно видеоконтент уонна аудиоконтент оҥорор буолбуттара сүрдээҕин туһалаабыт. Аха. Оннуттан биһиги бэйэбит этиибитин киллэрдибит. Ол гильдия ыыппыт төгүрүк остуолун пленарнай чааһыгар киирэн рекомендацияҕа киирдэ. Ол бу саха сиригэр эрэ буолбакка, бүтүн Россия регионнарыгар бэйэлэрин тылларын, бэйэлэрин традицияларын илдьэ сылдьар били условияны үөскэтэргэ оҕо төрөөбүт тылынан чинчийэр үлэтин көҕүлээн ыытарга элбэх үлэ ыытыллыахтааҕын туһунан бэлиэтээбиппит. Ону бу төгүрүк остуол рекомендацияларыгар киллэрэн салгыы хамсатарга биһиги били аһаҕас аан хаалларан кэллибит. Аһаҕас хаалан кэллэ. Онон биһиги ол этиибитигэр Красноярскай, Удмуртия уонна Москва куорат педагогтара уонна журналистара кыттыстылар. Ото билигин бу республикаҕа төһө ааҕааччылардааххытый? Сурутуу өттүн Ити өттүгэр буоллаҕына сурутуу өттө билигин арый даҕаны уларыйан турар. Тоҕо диэтэххэ, биһиги 80 сыллар ортолоругар ааҕааччы итэҕэлин ылан 82 тыһыынча экземпляр хаһыакка хуртар эбит буоллахтарына, былырыын кулун тутарга диэри бу оҕо журналларыгар уонна хаһыаттарыгар 7400 эрэ киһи сурутар этэ. Онтон бу цифровой трансформацияны киллэрбиппит түмүгэр, биһи контент оҥорор буолбуппут түмүгэр быйыл балаҕан ыйыгар 24 тыһыынча подписчиктаахпыт. Биллэ улааппыт. Биллэ улаатта. Ити туһунан эмиэ бу медиафорумҥа сүрдээх элбэҕи эттилэр. Хас эмэ төгүл бу социальнай ситимнэргэ, YouTube каналларга, оннооҕор Комсомольская правда курдук улахан издательскай дьиэлэр TikTok платформатыгар киирбиттэрин түмүгэр ааҕааччы итэҕэлэ хас да төгүл үрдээбит. Бу холобур государствоттан тэһииннэнэр иһитиннэрэр биллэрэр средстволар дьону хомуйуулара, дьону түмүүлэрэ үрдээбит. Сөп, Ольга Ивановна махтанабыт. Бүгүн отун үөрүгүн кэлэн үлэстибиккэр, биһи көрөөччүлэрбит, эһэ ааҕааччыларгыт бу кыайыгытын көрөнөмү үөрбүт буолуохтаахтар. Биллэн турар кыайыылар өссө даҕаны кэлэ турдуннар. Эһиги бу хаһыаккыт үүнэ хайда турдун, махтал буоллун. Махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин биһиги кылгас рекламаҕа тохтуохха. Я люблю тебя, жизнь, что само по себе и не ново. Я люблю тебя, жизнь, я люблю тебя снова и снова. Вот уж окна зажглись, я шагаю с работы устала. Я люблю тебя, жизнь, и хочу, чтобы лучше ты стала. Мне немало дано, ширь земли и равнина морская. Но известно давно, бескорыстная дружба мужская. Звони каждого дня. Как я счастлив, что нет мне покоя. Есть любовь у меня, жизнь, ты знаешь, что это такое. И как поют соловьи, полумрак, поцелуй на рассвете и вершина любви – это великое чудо, дети. Вновь мы с ними пройдем детство, юность, вокзалы, причалы. Будут внуки потом. Все опять повторится сначала. Ах, как годы летят. Мы грустим, седину замечая. Жизнь, ты помнишь, солдат, что погибли, нас защищая? Так ликуй и вершись в трубных звуках весеннего гимна. Я люблю тебя, жизнь, и надеюсь, что это взаимно. Мужчина с самого рождения растет опоясанный ремнем, к которому прикреплен спутник на всю жизнь – якутский нож. Верный друг охотника, универсальное орудие труда. Все в жизни определяет выбор. Следовать за воображением без оглядки на условности. Формировать круг общения чувствами, а не расчетом. Обращаться к миру на языке музыки и быть понятым. Любить оригинальные решения, видя в них ключ к уникальности. Утум Плюс. Всегда больше, чем просто дом. Күн сирин күндүтүн баратын унаммы тайылға керетін керексі сәргәммет тылыра сүмәтін қойы тойымын талгыстақ ханабытын хеқығытабыт күндүманы көрәтчілер бит. Өссө төгүл үтүө хасырданан бука барагытыгар ситиһиилээх, таһаарыылаах күнү баҕарабыт, ылсыбыккыт ыпсан, санаабыккыт сатанан, туппуккут өрүүтүн тупса турдун. Оннук биллэн турар саҥы үмүт күҥҥэ, оптуорунньук күҥҥэ эһиэхэ ситиһиини табыллыыны, бу күн тулабыт тубустун киэркэйдин, ыалдьа сылдьар үтүөрдүн, хомойо сылдьар үөрдүн, этиһэ сылдьар иллэстин, барыта үчүгэй буоларыгар баҕарабыт. Кыраттан кыыһыра тымта сылдьымаҥ диэн биһиги көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Уонна билигин салгы биһиэхэ күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта тиэрдэринэн бүгүн хасыр далта чааска киин улуустарга 21:30, күнүһүн 22:32. Илин эҥэр улуустаргар хасырда 21:31, күнүһүн 21:32. Соҕур улуустарга хасырда 18:25, күнүһүн 16:21. Бүлүү бөлөх улуустаргар хасырда 25:31, күнүһүн 28:32. Өлүөн алын тардыытынан хасырда 29, күнүһүн 33. Арҕаа улуустарга хасырда 12:25, күнүһүн 12:26. Халыман дигер улуустаргар хасырда 38, күнүһүн 25:38. Дьааҥы диэки хасырда 33:39, күнүһүн 30:39. Хотугулуу арҕаа улуустарга хасырда 24:32, күнүһүн 22:35. Дьокуускай куоракка бүгүн хасырда 6 чааска 34 градус тымныы этэ. Салгын баттааҕын 745 миллиметрге тэҥ. Күн устата куораппытыгар уларыйа сылдьар былыттаах күнтэҕэ тыалбыт 1-3 метрэ түргэннээхтик үрүөҕэ. Күнүһүн 32-34 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн, сабаҕалаан көрөөччүлэрбит биһиэхэ бу хасырда иһитинэрэллэр. Өссө төгүлүтү хасырданан билигин хасырдаттан биһиги көрөөччүлэрбит WhatsApp илдьиттэрин ыыталлар, аны билигин Бэт туруннан биһиги ааҕан тиэрдиэхпит. Онуттан инникитин бу хаҥы үүммүт чааспытыгар биһиэхэ миин тириһини быһа холбонуулар. Итинниттэн бу бүгүн худуоһунньук күнэ диэн эппиппит. Маныаха бу тиэмэҕэ эмиэ ыалдьыттаахпыт дии. Онон дьэ ханна даҕаны халбарыймаҥ, биһигинниин бииргэ буолуҥ билигин республика сүрүн сонуннара. Саха сирин информационнай биэрии сарсыардаҥ таһаартын көрөҕө студия Алексей Семенов үлэлиибин үтүө сарданнан. Саха сиригэр үстэриттэн хэттэллэригэр диэри саастаах оҕолорго көрүллэр ыйдааҕы эбии төлөбүр бэрээдэгэ уонна условията уларыйда. Бу туһунан Саха Республикатын үлэҕэ министиэристибэтин пресс-службата иһитиннэрэр. Холобура, дьиэ кэргэнтэн биирдэстэрэ ис дьыала органнарыгар эбэтэр куттал суох буолуутун хааччыйар федеральнай сулууспаҕа үлэлиир буоллаҕына, дохуот кээмэйин бигэргэтэр докумуоннары биэрии чааһа уларыйда. Ону тэҥэ биир киһиэхэ тиксэр дохуот кээмэйин ааҕыыга учуоттанар дьиэ кэргэн састааба уларыйда. 2021 сыл тохсунньу бастакы күнүттэн оҕо төрөппүттэрэ кэргэннии буолуу туһунан регистрациялара суох түгэнигэр оҕону уонна сайабылыанньа биэрээччи төрөппүтү кытта бииргэ олорор иккис төрөппүт дьиэ кэргэн састаабыгар киирэр. Онуоха дьиэ кэргэн хас биирдии чилиэнигэр тиксэр орто дохуоду ааҕыыга киирсибэт эбии көмө миэрэлэр испииһэктэрэ эбилиннэ. Бу эмтэнэ эбэтэр реабилитациялана барыыга биир кэмнээх айан ороскуотун толуйуу төлөбүрүгэр уонна үһүс оҕо төрөөһүнүгэр эбэтэр иитэ ылыыга анаммыт ыйдааҕы төлөбүрдэргэ сыһыаннаах. Саха сиригэр оҕотун көрөн олорор 200-тэн тахса ийэ демография национальнай проект чэрчитинэн босхо үөрэннэ. Кинилэртэн хүрбэ үс киһи стипендия ылбыт, быйыл Саха сирэ үөрэххэ анаан үс сыалай 4 мөлүйүөн солкуобайы тыырда. Олортон хүрбэ үс киһи стипендияҕа үөрэммит. Дьахталлар оҕолорун көрөн олорон олорор кэмнэригэр босхо саҥа идэни баһылыахтарын сөп, ханна да үлэлээбэт буоллахтарына дьарыктаах буолуу киинин хайысхатынан оҕолоро алта сааһын туолуор диэри үөрэнэр кыахтаахтар диэн дьарыктаах буолуу киинин пресс-сулууспата иһитиннэрдэ. Баҕалаахтар үөрэнэн баран логопед, социальный педагог, менеджер, тьютор, баспытаатал уонна даатын идэни баһылыахтарын сөп. Ону таһынан муниципальнай, судаарыстыбаннай салайыы, юриспруденция эйгэтигэр эмиэ үөрэнэр кыахтаахтар. Саха Республикатын правительствотын уонна Доруобуйа харыстабылын министерствота өйөбүлүнэн ковид ыарыытын утары охсуһууга балыыһалары материально-техническэй өттүнэн хааччыйыы салҕанар. Бу күннэргэ республика улуустарыгар ИВЛ аппараттары аҕаллылар. Ол курдук Чурапчы улууһун киин балыыһатыгар Ураллааҕы Авента М фирмаҕа оҥоһуллан туох баар аныгы олох ирдэбилигэр эппиэттиир 1 мөлүйүөн 200 тыһыынча сууммалаах саҥа ИВЛ аппарата кэлэн турда. Аппарат тыҥа иһигэр салгын хамсыырын көрдөрөр, ону тэҥэ мобильнай сыһыары нөҥүө төлөпүөҥҥэ көстөр функциялаах. Бүгүн биһиэхэ Чурапчыбытыгар Екатеринбургтан инженер кэлэ сылдьар, онно бу саҥа ИВЛ аппарааппытын установкалаата, быраастарбытыгар кэпсээн көрдөрөн биэрдэ. Онно бу үчүгэй диэн бу икки аппараттар буоллаҕына неинвазивнай функциялаахтар, ол аата киһини трубкаҕа олордубакка маасканнан тыыннаран ыарахан ыарыһахтары итинник быыһыырга көмөлөһөр диэн. Иккитинчи хүрбэ биир сыл тохсунньутуттан Илин эҥэр улуустарга биир бастакыннан Уус Алдан улууһун киин балыыһатын иһинэн республикатааҕы харах балыыһатын филиала арыллан үлэлиир кыахтанна. Сүрүн сылынан улуус олохтоохторо үрдүк технологиянан эпэрээссийэни миэстэтигэр баралларын ситиһии буолар. Бастаан харах бырааһа эпэрээссийэҕэ барар сиппит катаракталаах дьону көрөн-истэн бэлэмниэҕэ, онтон анаммыт кэмҥэ Дьокуускайтан анал үөрэхтээх быраастар аппарааттарын илдьэ кэлэн эпэрээссийэни ыытар, ыытар буолуохтара. Эпэрээссийэ кэнниттэн көрүүнү, эмтээһини салгыы киин балыыһа харах бырааһа ыытар буолуоҕа. Бастаантан улуспут иһигэр эмтэниини саҕалаан бараммыт, онтон чугас нэһилиэктэри, чугас атын улуус дьоннорун ыарыһахтарын эмиэ ылыахпытын сөп буолуо диэммит саныыбыт. Эмтэнии бастакы биригээдэ кэлээһинэ олунньу бүтүүтэ, кулун тутар ый саҕата буолар. Оттон төһө ыарыһахтар хайдах бэлэмнэнэн туохтарын предоперационнай подготовканы ааспыттарын кэнниттэн, онтон быраастар бэйэлэрэ күнүн-дьылын анаан кэлиэхтэрэ. Бу чааска сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Сарсыарда оһонуннарбыт ити курдук инник истэн астыбыт болҕомто атыһын махтал биһиэхэ. Оттон биһиги республикабытыгар Сахабыт сиригэр күннэтэ бииртэн биир үтүө тэрээһиннэр, даталар биллэриллэллэр. Онуоха дьэ билигин биһиэхэ Сергей Зверев кыыл уола төрөөбүтэ 120 сылгарын аллаа билигин теманан кэпсэтиэхпит. Ол курдук Сергей Зверев кыыл уола атынан Саха национальнай үҥкүүтүн тыйаатырын дириэктэрэ Александр Алексеев бүгүн биһиэхэ хасырда. Хаҥа дьыллаҕа студиябытыгар ыалдьыттыыр Үтүө хасырды улахтан Александр Иванович. Үтүө хасырдандан. Дьэ, бу бүгүн эһиги тыйаатыргытыгар буоллун, бу Сергей Зверев кыыл уола аатынан уураҕай тутуу Хунтаарга даҕаны олоххо киирдэ. Манан таҥыттан бэлиэ дааталар эһиги бу театргытыгар элбэхтэр дии. Пожалуйста, кэпсэтибитин хаҕылыахха. Быйыл төһө да бу коронавирус ыарыыта турдар, биһин күүбүт театра бэйэтин үлэтин, айымньылаах үлэтин ыыта олорор. Ол курдук онтон быйылгы сылга биһин күүбүт театра төрдүөн сааһын туолла. Ол курдук үҥкүү ансамблтылар буоллахха түрдөн сааһы быйыл. Уонна Сергей Афанасьевич Зверев кыыл уола 120 сыла. Маны таһынан онтон Күүбүт театрыгар бу Сергей Зверев кыыл уола аатын иҥэриллибитэ 15 сыла. Онон үс кэрэ бэлиэ күннэр биһиэхэ үүннүлэр быйылгы сылга. Хайда эрэ үһүөн маннык биир курдук буола аалбыттарыттан бэйэбит да соһуйдубут. Сергей Зверев кыыл уола сүдү киһи 120 сылын биһиги быйыл ылыахтаах этибит. Сунтаар улууһун кытта кыттыһан ыһыахха гин диэн бэлэмнэнии үлэлэр барбыттара быйыл улахан былырыыҥҥаттан аҕаламмыттара. Научнай конференцияларга уонна бу оһуор үҥкүүтүн туһунан Сергей Зверев айымньыларга олоҕуран туруоруллубут спектакльлары көрдөрүү Ону кыаллыбата ол да буоллар быйыл күһүн балаҕан ыйын сүүрбэ күнүгэр Сунтаар бөһүөлэгэр улахан уораҕай норуот айымньытын киинэ арыллыытыгар үҥкүү театра отуттан тахса киһи кыттыыны ылбыта. Аркыастырдаах уонна үҥкүүһүттэрдээх, бараммыт ырыаһыттардаах тиэммит Сунтаар улууһун дьонун-сэргэтин сэргэхситэн бу Улуу Зверев кини оҥорбут, таһаарбыт үҥкүүлэрин, биһиги сөргөтүллэн туруорбут үҥкүүлэрбитин барытын көрдөрдүбүт аһыллыытыгар. Биһи улахан махталбыт диэн культура управлениета ыҥыран биһигини үчүгэй баайтык маанылаан көрсөн үҥкүү театрын наһаа үчүгэй күннэр үүммүттэрэ. Төһө да буоллар бу ыарыы буоллар дьон көхтөөхтүк иһин кэлэн, көрөн-истэн, телевидениеннан да, онлайнынан да элбэхтик көрдөрүлүннэ. Биһи кыргыттарбыт, уолаттарбыт, эдэркээн оҕолорбут, үҥкүүһүттэр, артыыстар үчүгэй бат үҥкүүлээн, оһуор үҥкүүтүн, алгыс үҥкүүтүн толордулар. Маны таһынан буоллаҕына спектаклы көрдөрдүбүт, Оһуор туос диэн бу Сергей Афанасьевич Зверев айымньытыгар туруоруллубут улахан спектакль. Василий Зырянов музыкатыгар бу композитор үчүгэй музыка хуруйан турар. Маны таһынан Кыл Саха диэн биһи группалаахпыт. Бу национальный оркестр иһинэн сүрдээх үчүгэй бу сахалыы тыыннаах инструмент Руслан Гавышев диэн дьаха бээтини талааннаах билэҕит. Кини оҥорбут инструменнарыгар бу көстөрүн курдук оонньуу олороллор биһиги артыыстарбыт. Халайааччы республикаттан культуратын туйгуна Анна Ивановна Томская буолар. Наһаа айымньылаахтык үлэлиир. Кининэн биһи киэн туттабыт. Бу сахалыы тыыннаах оонньооһун. Ону таһынан быйыл биһиги республикатааҕы оһуокай күрэҕэ диэни ыыттыбыт. Бу манна народный артыыс Афанасий Дмитриевич Афанасьев эмиэ кыттыһан көҕүлээһининэн сүрдээх улахан күрэх барбыта. Бу манна диэки үстэн тахса киһи кыратыттан улаханыгар дылы кыттыын ылбыттара. Хаамый хаастаах оһуокайдьыппыт этээччибит да уон хаастаах киһи. Кини куоракка олоро Окумаһунтаартан төрүттээх. Кини гран-прин ылбыта. Уонна эдэркээн оҕолортон, онтон оскуола сааһыттан оҕолор бааллар этэ. Уон хаастаах, 12 хаастаах оҕолор кыттыына. Онон этэр буоллахха, биһи Сахабыт сиригэр оһуокай диэни дьон наһаа үчүгэйдик оҕортон улаханыгар тиийэ көхтөөхтүк кытталлар эбит, уонна наһаа кэтэһэллэр эбит. Онон тэбилиги быйыл биһи бу тэлгэһэ оһуокай диэн ааттааммыт, төһө да бу хоруона хамсык төһө да бүрүүкээн турдар, дьоннор иһин кыттыыны ыланнар бэйэлэрин ырыаларын, тойуктарын уһулан ыппыттара олус диэн кэрэхсэбиллээх элбэх улуустан, 15 улуустан кыттыыны ылбыттара. Улахан күрэх ый устата барбыта. Уонна дьүүллүүр сүбэни биһиги онтон буламмыт эмиэ биллибит оһуокай этээччилэр уонна республика иһигэр биллибит маннык профессиональнай туоҕу оһуокайы көрөн-истэн быһаарар жюрига эмиэ дьүүллүүр дьоннору булбуппут. Ол курдук онтон Обоюкова Варвара Валерьевнаны уонна онтон бэйэбит испититтэн эмиэ Яковлева Уйдара Афанасьевна, Бессонова Светлана Прокопьевна, Афанасий Дмитриевич онтон бу дьүүллүүр сүбэ көрөн-истэн бэйэлэрин оттон ханнык ким туох хайдах этэрин тылын-өһүн иһин барытын көрөллөр истэллэр. Сөп ону таһынан онтон биһин күүбүт театра быйыл сүрдээх элбэх үлэни ыытта. Төһө да бу ыарыы бүрүүкээн турдар, биһиги карантиҥҥа олордорбут айар үлэһиттэрбит адьаха сүгүн олорботтор. Араас интэриэһинэй идеялардаахтар онлайннаан уонна бу ютубунан көрдөрүүлэр бардылар, инстаграмманнаан уонна бу туох диэххэ прямой эфирдэргэ ол аата мастер-класстары биһи көрдөрөбүт. Ол курдук мастер-класстары кэлиҥҥи кэмҥэ Анна Томская көҕүлээһининэн кырыымпаҕа үөрэтии. Сүрдээх анньыһыы дьоннор кырыымпаҕа үөрэниэхтэрин баҕараллар эбит. Туох да били биһи зумунан киирэр буоллахпытына кылгас кэм көрүллэр. Ол иһин ол иһин уһаттараммыт төлөөммүт игин дьэ. Ажаха дьоно кытталлар. Наһаа сөбүлүүллэр кырыымпаны. Уонна киһи дууһатынан киирэр диэн туох да хайҕал, махтал суруктарын ыыталлар ахан. Өссө көрдөрөргө икки төгүл көрдөрдүбүт. Онон кэлэр сылга эмиэ көрдөрөрбүт буола. Дьон-сэргэ бэйэлэрим инструменнаахтар эбит. Ону хайдах оонньууларын билбэттэр. Ону ити Анна Никола Анна Ивановна аһары үчүгэйдик кэпсиир. Онтон наһаа үөрдүлэр. Уонна төбөлөрүгэр тутан сурунаннар, бэйэлэри итинник кырыымпаҕа оонньуур буолла дьиэлэригэр уоттарыгар оҕо да буоллун, саастаах да киһи буоллун, учуутал да буоллун. Сыабаны таһынан онтон хомуска эмиэ үөрэтэбит. Ити аһары үчүгэй эмиэ хомуска. Хомуска эмиэ оҕолор даҕаны улахан дьоннор, кырдьаҕас дьоннор дьиэлэригэр уоттары олороннор эмиэ хомустары ыллар да оонньууларын билиллэр. Ону биһиги хомусчуттарбыт Василина Шарина, уонна Георгий Слепцов сүрдээх үчүгэйгэ чаҕылҕан дьэ араас виртуоз араас көрүҥнэрин дьэ көрдөрдүлэр быһааран биэрэлэ итинэ быраабылалардаах хайдах туттан маннык тыаһатыы сыыйа тардыы түргэтэтии араас көтөр сүүрэр тыаһын ууһунааһа тигирдик. Александр Иванович махтал Хайдар ити үчүгэй баадык кэпсиигин киһи отой олорон эрэ истэс толорор ити кэпсэ кэпсэ кэпсииргин истэ олороммут биһиги театр иһигэр бэл киирэн ити хомуска кырыымпаҕа үөрэтэ олорон барытын билбиккэ дылы боллубут. Оннуттан бу кыдьык пандемия кэмэ диэбэккэ дии үлэ олох күргүмнээхтик күүскэ бара турар. Өргүйэ үлэлии олоробут. Уонна быйыл онто сэргэ 120 сылыгар бу сотору быйыл бу ахсынньы ый 21 күнүгэр премьера спектакля. Ити Зверев айымньытыгар трагедия, конечно, Хара саһыл диэн. Бу музыкатын суруйда Николай Михеев, эдэр композитор. Аха, уонна туруоруутун, үҥкүүлэрин Бессонов Светлана Прокопьева, Саха Республикатын культура түтүөлээх үлэһитэ, Уус-уран салайааччы үҥкүү театра уонна үҥкүүһүттэр, оркестр бары күүскэ үлэлээммит ити улахан айымньыны дьэ таһаарыахпыт, онтон дьон дьүүлүгэр көрдөрүөхпүт буоллаҕа. Ахсынньы сүрбэ биирис биир күнүгэр. Ити Гагарин аатынан ити аһары үчүгэй киин, уота күүһэ да үчүгэй. Ону ол билигин карантин буолан пока бобуулаах да буола сабыылаах курдук биһи көрдөрүөхпүт, ол кэнтэн дьоҥҥо сэргэ кэлэр сылга таһаарыахпыт. Киэҥ эйгэ таһаарыахпыт. Махтал буолун Александр Иванович. Ийэ махталын Чөл туругу театргытыгар өссө даҕаны үүнүүнү хайдыыны хитиилэри баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин оттон бүгүҥҥү биэриибитигэр эһиги буоллаҕына эмиэ күүтэр кэтэһэр буолуохтааххыт. Ол курдук бу биэриибит үүтэ аха саха сатаабата суох кэрчигиттэн эһиги олус диэн кэтэһэн, манаһан көрөр буолуохтааххыт. Онуоха бүгүн биһиги биирдиилээхпит Айталина Константинова эдэр кэскиллээх дизайнеры кытары Николай Неймоховы кытары кэпсэтиэҕэ. Кини туһунан бу сотору кэлэр биэриини болҕойоору. Дизайнер өҥөтүгэр бу кэлэҥҥэ бу хайдыбыт үйэҕэ наадыйабыт бу кыбары дьиэбит иһин таһан оҥорорго сүбэлииллэр амалыыллар онон болҕойон көрөрүн. Онтон бу саҥа дьылы көрсө саха хатаабатаҕа суох диэн бу саҥа күн биэрииһинэн таххар кэрчик Аҕа дьыллааҕы күрэс биллэрбитэ, маны ахта эһиэхэ билиһиннэрэ өссө төгүл көрөн ааһыаххайыҥ. Саҥа күн биэрии саха сатаабата суох сыһыарыыта Саҥа дьыл мин алаһабар диэн күрэх биллэрэр. Өскөтүнэн саргылаах Саҥа дьылы көрсө уһанар, иистэнэр, кырааскалыыр, дьиэ ис-тас эркинин тупсарар буоллаххына, кытын диэн ыҥырабыт. Хайдах киэргэппиккитин кэпсээҥ. Кистэлэҥҥитин сэгэтиҥ, үтүө үгэскитин үйэтитиҥ. Оҥорбут, киэргэппит кэрэ көстүүнү видеоҕа устаныытыҥ уһуна үс мүнүүтэттэн элбэх буолуо суохтаах. Бастыҥ оҥоһугу, киэргэтиини биэриигэ таһаарыахпыт. Күрэх условиятын буоллара көстөр Инстаграм сирэйгэ сиһилии билсиҥ. Үлэлэргитин «Саха сатаабата суох» диэн хэштегынан бэлиэтээҥ. Үтүө мааны алаһаҕытыгар Саҥа дьыл аптаах күнэ! Сырдык тапталы уйалаатын! Саамай бастыҥнары сыаналаах бириистэр күүтэллэр. Кыттыҥ, кыттыҥ, ити курдук саха хатаабата суох диэн кэрчиккэ, биллэн турар мин хэрэйэбин, эһиги эмиэ киһи барыта ону маны хатыыра. Оннук эдьэ. Ылсыан эрэ наада. Уонна токолонон көрүҥ, хайапкаларгытын олох куттамаккаҕа эрэ ыытаарыҥ. Уоннатан хассыарда ити Ньургена гороскоппутун истибэккэ көтүппэккэ хаалбыт, утуйан хаалбыт, хойутаабыт чыычаахтар элбэхтэр. Эһиэхэнан Кинилэргэ анаан сулустар кэпсииллэр. Хатылааһын. Хой бэлиэлээхтэр настырыанньан уларыйа сылдьыа, былааннаабыккын ситис, соһо сыһа сылдьыма, уустук түгэҥҥэ чугас дьоҥҥун кытта сүбэлэс. Оҕус, дьиэ кэргэҥҥэр кыһамньылаах буолуоххун наада, уһун болдьоххо олоххун торумнаа. Игирэлэр, саҥа саҕалыыр дьыалаҥ уустуктардаах буолуо, бу күн билсиһиилэртэн, көрсүһүүлэртэн туттун. Рак, бу күннэри толору туһана сата, урут санаан да көрбөтөх үлэҥ күөрэс гыныа. Хахай, холкутук сырыт, барыны бары күрдьэрдии олус дьүккүөрдээх буола сатаама. Кыыс, үлэҕин-хамнаскын эрдэттэн барытын былааннаа, санаа-оноо, оонньуурун кыана тутун. Ыйааһын, санааҥ күүһүнэн араас сатамматы, кыаллыбаты кыйдыыгын, уруу-аймах кыһалҕатын умнума. Скорпион, бириэмэни ыксатыма, оннук айылаах уратыны, күүстээҕи оҥорбоккун эрээри дьыала-куолу барыта эн туһаҕар буолуо. Охчут, олус дьоллооххун, таптал, үөрүү, ситиһии барыта эн илиигэр, үлэҕэр тус олоххор бэлэх-туһах күүтэр. Чубуку, үлэҕэр ырытар, анаарар дьоҕургун күүскэ туһан, саҥаны сонуну толкуйдаабыккын ыһа-тоҕо кэпсииргиттэн туттун, кэмигэр сөбүгэр көрөн наадалаах түгэҥҥэ санааҕын үллэстэриҥ ордук буолуо. Күрүлгэн, бииртэн биир үлэни ылсыма, тус кыаххын билиниэххин наада, кураанах кэпсэтиилэргэ бириэмэҕин бараама. Балыктар, дьоҥҥо элбэҕи эрэннэримэ, сатаан толоруоҥ суоҕа, суут-сокуон дьыалатыгар эриллибэт туһугар болҕомтолоох буол. Сулустарбыт сүбэлэрэ бу күҥ этинниктэр. Онтон бүгүн биһиги худуоһунньук күнэ диэн эһиэхэ хасырдаттан этэ биллэри турабыт. Онуоха дьэ билигин эһиги күөх экраҥҥа бу хартыыналары көрүөххүт. Ол туһунан билигин биһиги кылгастык эһиэхэ билиһиннэриэхпит. Күнү доҕоттор, бүгүн худуоһунньук күнэ диэн этэбит. Онтон бу Анаабыр улууһугар маныаха улуус төрүттэммитэ 90 сылыгар анаан, Улуу Кыайыы 75 сылыгар анаан бу бэлиэ дааталарга олохтоох худуоһунньук уруһуйдуур талааннаах дьонноругар анаан Анаабырдар Арт Анабар диэн күрэх биллэрэн тураллар. Аха, онуоха дьэ манна үгүс худуоһунньуктар эһиги уруһуйдарын көрөҕүт. Ол курдук Саргылана Семеновна Туприна кынаттаах табаларын эһиги көрөн аастыгыт. Дмитрий Николаевич Кылтасов Гала хайата, Спиридонов Васи... Спиридон Васильевич Попов күндү балык уруһуйа көстөн ааста. Күндүмэн Константинович Андросов, Анаабыр баайа, Ирина Алексеевна Конечникова туох барыта фроҥҥа, туох барыта кыайыы иһин, Раиса Федотовна Туприна, тыыл бэтэрээнэ Туприн Василий Иванович мэтириэтин уруһуйдаабытын, Попов Спиридон Васильевич Анаабыр эрэлэ диэн хартыынатын Салгыы Николай Христофорович Туприн паас кырса бултааһына уруһуйун көрүөх көрөн хардыгыт. Туприна Айза Егоровна биһиги инники көлүөнэбит диэн. Уонна Сивцева Ксения Васильевна эбэ хайата, Оконешникова Ирина Алексеевна маҥнайгы улуу халайааччы Николай Егорович Андросов уонна Спиридонова Зоя Матвеевна таба биһиги баайбыт диэн хартыыналарын көрөн аастыгыт. Аха, бу хас биирдии хартыына бэйэтэ тус историялаах, бу улуу кыайыыга уһансыбыт ытык дьоннорун уонна бу Анаабыр айылҕатын дии дьикти ураты тыыннаах айылҕатын уруһуйдаан, хоһуйан ити курдук бастыҥ бииртэн биир бастыҥтан бастыҥ уруһуйдьуттар, худуоһунньуктар уруһуйдаабыттарын эһиги көрөн аастыгыт. Билигин тэрийээччилэр бу арт-набар диэн тэрийээччилэр Инстаграм сирэйдэригэр бу хартыыналарга куоластааһын буола турар үлэлэргэ, онон эһиги киирэн кыттыаххытын арт-анабар диэн конкурс кыттыылаахтарыгар ситиһиилэри, кыайыылары-хотуулары биһиги баҕарабыт. Худуоһунньук тиэмэтин салҕаан, билигин биһиги Хачыкат диэн сиргэ сибээс өҥөтүнэн көтөн тиийэбит. Биһини кытта худуоһунньук холбонуоҕа ол курдук республикатааҕы норуот айымньытын дьиэтэ ахсынньы ый маҥнайгы күнүгэр республикатааҕы самодеятельнай худуоһунньуктар онлайн быыстапка конкурсун түмүгүн таһаарда. Бу быыстапка Саха ирин бастакы уруһуйдуур дьүһүннүүр искусствотын аан бастакынан сайыннарбыт Иннокентий Сивцев Мытыйка 150 сааһыгар анаммыта. Үөрэҕэ суох тулаайах оҕо Саха сиригэр эрэ буолбакка, бүтүн Россияҕа Лев Николаевич Толстой мэтириэтин уруһуйдаан биллибитэ. Онон биһиги бу үйэбитигэр Мытыйкы курдук анал үөрэҕэ суох 33 худуоһунньук талыллан кытынылар. Манна лауреаттар ааттарын сүктүлэр Владимир Аммосов, Ольга Кириллина, Октябрина Спиридонова, онтон биһини кытта бу лауреаттартан биирдэстэрэ биһиэхэ Владимир Аммосов быһа сибээскэ холбонор. Владимир үтүө сырданан уонна эһигини бастатан туран бүгүҥҥү худуоһунньук күнүнэн эҕэрдэлиибит. Аха. Сөп уонна ти бу кэннигэр көрөбүт эн уруһуйдарын, үлэлэриҥ янан тураллар дьэ. Уонна бу ааспыт ити тэрээһин туһунан хайдах быһыылаахтык буолбутун уонна ол онно эн ханнык хартыынаҕын көрдөрдүгүнү бу дьүүллүүр сүбэҕэ дьоҥҥо-сэргэҕэ? Бу ааспыт Бэйкэ сүүрбэн саһаагар аналлаах онлайн выставка буоллаҕа дии. Онон мин бу турар бу духпун кыт-кыт матайыка диэн хартыына. Розово сердце диэн. Онно бу бэйэтин маннык буолуо диэн ойуулаан дьүһүннээн көрдөрбүт. Уонна вот иконатын кини оҥорбута его диэн. Бэйэҥ тускан кыратык кэпсээ билиһиннэр, бу хаһааҥҥыттан худуоһунньу уруһуйдуугунуй? Бэйэм хачыга бу үс оҕолоохпун, иннин диэк курдук билигин пенсия олоробун. Сөп. Ото хаһааҥҥыттан бу уруһуйдуугуну олох уруккаттан оҕо эрдэххиттэн дуу, кэлин ылсыбытыҥ дуу? Уруһуйдуунутан хака киһибитин бары окурдахпытын уруһуйдуу буллахпыт дьэ. Уруһуйдуубут оттон бу анаан менен бу уруһуйга диэн бу илэрэ аһылтан Ылыстыҥ. Дьэ. Уруһуйдуурга саҕаламмытым. Аха. Творчество ыппыт наивный аҕалан. Бу эһиги ыппыт хартыыналаргытын бу биһиги көрөөччүлэрбитигэр көрдөрө турабыт. Василий манаттан бу үрдээх үчүгэй дии. Хахабыт сирин айылҕата буоллун, биллэр-көстөр дьоно буоллун. Иэйии хантан кэлэрий эһиэхэ, Владимир? Иэйии хаһан баар, хаттан баар токуйдаан. Киирэн кэлэр ардыгар үчүгэй тугура үчүгэй кэпсээнтэн аан иҥнээн онтун көрөҕүн. Оттон ити тематыттан ди. Бу холобура уруһуйдуургар ди төһө өр бириэмэ барарый уонна тугунан харандааһынан уруһуйдуугун дуу тугунан дуу аха туох кистеннен Атын мен манна сакалааччы быт барытынан боруобаланан көрөбүн. Хандаас да болун, Аха. акварель да болун, масло да болун. Масло, аха. Ол иннинэ бэйэм только маска дьарыктанар этим. Народ маастарабын холобура мас хаһан кыһын оҥорууга. Вот. Дети туһунан ыйытааргыммытым кырдьык били худуоһунньук киһи барытын атын муннугуттан, атын өттүттэн, атын өрүтүттэн көрөр диэн этэллэр де. Маныаха эн ити маска эми уһунар эбиккин дии. Ити туһунан этэн астахха эмиэ туох үлэлээххиний маска? Михалов бу кэнники үлэлэрим бу тураллар диэххэ Аа, бу көстөр. Бу бу холобур бу үлэм былырыын это быйыл Якутия мастероваяга лауреат буолбута эмиэ. Ити баар дии. Бу атаары диэн. Арый үөһэ көтөҕөн көрдөрөҕүн. Оннук. Ону дьон хакаастыыр дуу дьиэлэригэр бэйэлэрин били хартыына курдук ити оҥоһуктаргын да буоллун, мас оҥоһуктаргын да буоллун. Антон улаханнык сакаас суох. Сакааска улаханнык үлэлээбэппин. Бэйэм ордук ордук биэрэн холобура хакааһы бэйэбэр туох киирбитин. Оттон бу Айар киһи холобура бу маннык уруһуйдаабыт кэрдиис кэмнэргинэн быыстапка ин төһө оҥороҕунуй? Бэйэм отон бу мусуум бу үстэ выставкалаатым. Мунна да уруһуйбар ким айымньытыгар оҥорбуппар Пелагея Николаевна көрөн уруһуйунан дьарыктан диэн анаан ыҥыран наивное искусство кытыннаран онтон саҕалаан да бу уруһуйдуу буола хаалла. Былырыын холобура бу туохха это быйыл буолла бу күһүн Москваҕа Третьяковскай галереяга буолбут Кыайыы күнүгэр аналаммыт улахан выставката биһиги делегация гран-при ылбыппыт. Барытыгар диплом бэриллэр. Третьяковскай галерея улахан залыгар буолбута. Мээнэ улахан художниктар онно үлэлэрэ аҕыйахтык турар диэн гына биһиги үлэлэрбит онно турбута микин таһыныбыт. Сөп. Онон түмүккэ бу худуоһунньук күнүнэн анаан биир идэлээхтэргэр биллэн турартан эйигин билигин көрөллөр истэллэр буолуо. Бу худуоһунньуктар бэйэ-бэйэҕитин кытта хэбээс туттаргыт даҕаны буолуо. Онон дьоҥҥор эргэҕэр кэлэн иһэр саҥа дьылынан онуттан бүгүҥҥү бу худуоһунньук күнүнэн эҕэрдэҕин истэбит. Баһаалыста. Онтон үлэлиир табаарыстарбар, докторбор айар тутар куттаах дьоннорго барыга ситиһиини айымньылаах үлэни баҕарабын. Худуоһунньуктар күннэринэн. Оннан ханнык баҕар киһи саха хатаабатаҕа суох диэн курдук бары ылыстаххына, санаатын уурдаҕына, толкуйун тобуллаҕына саха барытын сатыыр. Онон ылсыахха наада. Кэрэни кэрэхсээн диэн. Махтал. Ити курдук бары Гина баҕарам. Махтал буоллун күндү көрөөччүлэр бидити курдук биһиги Хачыкаат олохтооҕун кытта Владимир Аммосовы кытта кэпсэттибит. Айылҕа биллэр-көстөр Сахабыт сирин дьонун мэтириэттэрин итиэннэ маска уһанарын туһунан биһиэхэ кэпсээтэди. Наһаа үчүгэй олох кырдьык даҕаны ураты тыыннаах уонна олох дьону хайдар тыыннаах хартыска курдук тыыннааҕымсытан ураты тыыннаахтык үчүгэйбэтик уруһуйдуур ураты талааннаах эбит. Биһиги киниэхэ махтанабыт уонна өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Онтон күндү көрөөччүлэрбит бу айылҕа тиэмэтин салгыы сайыннаран Сахабыт сирин айылҕата олус кэрэ, биһиги ону бары бэркэ диэн билэбит, бэл атын дойдуларга да тиийдэххэ туохтан тугунан да хаалсыбат дии. Маныаха Кэбээйи улууһун айылҕатын кэрэтин Зинаида Потапова хараҕынан көрөн, кини хаарыскаҕа түһэриилэрин салгыы буквары болҕойон көрүҥ. Кыдьыктаан олус үчүгэй хайдах эрэ били Россия биллэр блокбастердара дии Властелин колец хайдах эрэ инньэ даҕаны уһулуннаҕына хаалсыы уһуоҕа дии. Оннука наһаа үчүгэй киһи иһигэр уоскуйар ити курдук биһиги айылҕабытын көрдөҕүнэ. Зинаидаҕа махтанабыт. Ити курдук эн хаарыскаларгын биһиги Сахам сирин дьоно эргэтэ көрөн, Кэбээйи алык айылҕатын айылҕатыгар тиийэн ыалдьыттаабыт, сибиэһэ салгынын эҕэрийбит кылы булбут буолуохтаахтар. Уонна күндү көрөөччүлэрбитигэр махтанабыт. Билигин салгыы кылгас рекламаҕа тохтобул, онтон саха сатаабата суох кэрчик буолуоҕа, онтон бу хасырда Биһиги үлэбитин Роман Алексеев уонна Нюргиана Батуева түмүктүүбүт. Саҥа күҥҥэ биһини кытта үктэнэн көрс үктэммит буоллаххытына эһиэхэ махтанабыт уонна кыаллар атынар буоллаҕына салгыы биһиги хампаанньабыт күөх экранын радиотын көрүҥ истиҥ. Кэлэр эфиргэ көрсүөхпүт, этэҥҥэ буолун. Көрсүөххэ диэри. Өҥөй бөтүү, мин эйиэхэ туора аҕаллым диэбит, саһыл. Саһыл бөтүүгү харбаан ылбыт уонна хара тыаҕа ыстаммыт. Эһээ, биһиги остуоруйаны сүүстэ истибиппит. Хата бэйэҥ тускунан кэпсээ эрэ. Уйбаан Сүөдэрэбис толкуйга түстэ уонна кинигэ суруйарга сананна. Кинигэҕэ кини оҕо сааһын ойуулаата, дьонун-сэргэтин туһунан кэпсээтэ. Ол кэннэ Петр Алексеев биэс нүөмэрдээх дьиэтигэр суруйбутун илдьэн туттарда. Өр-өтөр буолбата, сабыс-саҥа кинигэ бэчээттэнэн таҕыста. Офсет рекламалыыр издательскай киин. Билсэр нүөмэргит 36 92 91. Открылся новый магазин «Диваны Матрица». Современные диваны по доступным ценам. Группа «Эталон» представляет квартиры в Петербурге и Москве от застройщика. Успейте купить по ценам 2020 года. Хотите жить в столице? Звоните. Группа «Эталон». Офис продаж в Якутске. Телефон 318 222. Годы идут, ценности остаются. Саха спецтехника. Нам 15 лет. Алроса ответственно относится к экологии Якутии, важнейшей территории своей деятельности. Поэтому в центре внимания компании изучение и охрана атмосферного воздуха, водных ресурсов, животного и растительного мира, почвы и климата. Сберегая природу Якутии, Алроса внедряет замкнутые способы производства, использует вторичную переработку отходов, переходит на альтернативные источники энергии. Беречь и сохранять, заботиться и вдохновлять. Алроса – якутская компания. Үтө күнүнэн күндү көрөөчүлэрбит, саха сатаабата суох диэн биэриибит саҕаланар. Дьэ, бу кэмҥэ биһиги олус интэриэһинэй дьоруойдаахпыт. Саха таҥаһын, уопсайынан таҥаһы даҕаны бу билиҥҥи кэмҥэ кэрэҥардыр аныгылыы сиэринэн тупсаран, олус үчүгэйдик таҥнар буоллулар, дьэ онно биһиэхэ төһүү күүс буолаллар модельердар. Мин аттыбар билигин эдэр кэскиллээх модельер Коля Немохов турар. Үтө күнүнэн, Коля. Дьэ, эн айар үлэҕин бу таҥаһы тигии, модельер, дизайнер суолун хаһан саҕалаабыккыный? Аан бастакы 14 сылга оскуолам бүтэрбитим, ол кэннэ сразу үөрэхпэр киирбитим хэв. 5 сыл үөрэммитим. Ол мин үөрэҕим була бэйэм кини конструктор швейных изделий диэби курдук буолар сөп. Дизайнерды. Бу, например, бэйэм тикпит таҥаһым турар. Барыта. Коллекциям. Коллекциям, ха. Бу аҥаара турар. Манна курдук бэйэм материалларбын краскалыыбын диэби курдук. Платьялар, любой сложный таҥаһы тигэрин. Холобура, ханна үөрэммиккиний бэйэҥ? Якутский колледж технологии дизайна үөрэммитим 5 сыл. Уонна кыра эрдэххиттэн бу эн ырыанар идэҥ этэ дуо? Онтон инник диэххэ сөп тоҕо эттэххинэ мен бэйэм баҕаран тураммын туохха киирбитим художественный школаҕа бүтэрбитим уонна сразу ол туох буолар булаайы бэйэм баҕарбыт баҕарбыт үөрэхпэр киирбитим бүтэрэн диплом ылан диэбит курдук. Ол эн бэйэҥ үөрэхтээх дизайнер булаан дьи сүрүннээн таҥаска буллаҕа диигин. Да, улахан үтүнэн таҥаска. Дьэ, Сахабыт сирэттон бары билэрбит курдук олус элбэх модельердардаах. Онтон эн кими чорботоҕуный, кими тумус туттаҕыный? Миэхэ улаана бэйэм атын көрүнэн көрөбүн. Ол иһин кими даҕаны үтүктэ сатаабаппын, бэйэм индивидуальный буола сатыыбын. Ол ата эн бэйэҥ буочардаах булаан диэн. Саамай дьэ төһүрүнэн хайдах таҥаһы тигэргин сөбүлүүгүнүй? Атын ааспыт ылга булаан тугу хаҕалаабытым тугу үөрэтэрбин японский стиле онун туһанаммын отон бу таҥаһым турар бүтэһик тикпит таҥаһым. Бу иннинэ коллекциялаатыҥ дуо? Мужской бар этэ. Онно булаан шотландский стиллаах этэ. Клетка индиго курдук. Онтон холобура бу иэйиини бу таҥас иһин бир коллекция диэн биир хүрүн стиллаах буолар буллаҕа дии. Ону эн хайдах аттараҕыный уонна хантан эн бу иэйии ылаҕыный? Үөрэх мен ныргар да үөрэппиттэр сеп ол туһунан хантан ылыахха хабит диэби курдук. Даже биир кыра хомурдуоху көрдөхүнэ детально көрөҥгүн хайыахын сөп. Оҥорон таһаарыаххын сөп. Атаҕын илиитин көрөммүн диэби курдук. Мин булаана уличный стиль курдук хаябытым. Бэйэҥ ол хүрүнэн ол Онтон бу оннук бэйэм краскалаан таһаарбытым диэби курдук. Дьэ хайдах краскалыыллар эбитий? Бу биир хыылай маҕан таҥас материалы ылабыт. Хаста метрени онтон бу барбат краска ол улахан материалы күнү укту хаста күнү быһа краскалаан маннык курдук оҕоробут. Онтон бэйэм тигэн таһаарабын уже. Аан бастакы, конечно, чертеж, инди курдук буолар. Аха, бастаан отон выкройка боло. Размердарын прямой тигерге ме ыарахан сөп. Аан бастакы маннык тардан барангын барытын хайыахын наада буолар. Выточкаларын ылагын, хайдах буолуохтааҕын барын токуйдугун, уруһуйдугун аан бастакы. Онтукаан уже таһараан диэбит курдук. Бу платье маннык туспа илиилэрдээх. Бу маннык курдук илиитэ туспа сылдьар баайыллар күттүнэн. Уна Бу рубашка ыстанна, ыстаан ме маннык. Үчүгэй бай материал ди быһыт тумнагас. Туох материалы? Ини сайын кэтээччи хб буолар. Уну бу ыстаннаахта. Бу ким диэн ааттааҕый бу коллекция? Forgive диэн хэр. Аха, олата туох холталааҕый? Олата улаана туох диэн буолар. Антон аан бастакы прощайте диэн. Бүтэһик тугум буолар сөп. Билигин бэйэбин атаак стилист курдук хайыбын сөп. Дьэ, саҥа эн сүрээҥэ киирбиккин дии, стилист диэн дьэ билигин туох баар фотосессияларга, туох эрэ маннык портфолиоларга иһин биир хас биирдии киһи инстаграмнаах. Онно кини бу хирэйин көрдөрөр, кини туһунан көрдөрөр иһин биир хаартыскалаах образтаах буолар дии. Ону эн бартын үчүгэй баайдык маннык аттаран кинилэргэ оҥорон биэрэр эбиккин. Бартын. Дьэ ол төһө ыараханый? Холобура эн киһини көрөөт даҕаны быһаараҕын дуу бу тутатына? Бу маннык буолуохтаах эбит, маннык таҥас бассыа этэ, маннык баттах бассыа этэ. Стилист диэн ол буллаҕа да? Бартын меха, например, тахаллар сеп, директор үреллар, меха фотосессия надо диэбит курдук. Ону онтон хаҕалаан көрөҕүн булай хэрэйэн, размерданны ыйтаҕын, ыыталлар ростарын бүттэ. Онно бэйэм бартын токуйдуун. Тугу Эдьэб экраҥҥа билигин хаартыскалары көрүөхпүт. Бу Коля бэйэтэ стилистаабыт, бу кыргыттарга ыйан биэрбит олус үчүгэй хаартыскалар билигин көстүөхтэрэ. Аха, оны салгыы кэпсээн иһиэххэ. Ити ону тахсаллар. Этэбин маннык буолар диэн мудборд сен бар биһэхэ ыытабыт хайдах буоларын сөбүлэстэхтэринэ, например, онтон холунан уже бартын оҕоробут тибигди фотосессияларын. Бэйэбитин улахан командалаахпыт, визажистар, фотографтар, видеографтар, прям маннык улахан пакет буолар. Кэлэллэр эрэ кинилэр. Онно бартын бэйэбит оҕоробут. Туох баарын бартын күнү быһа дьахпытын сөп. Ата шейін. Мин кэлэбин, турар бэйэбинэн кэлэн бараммын. Таҥыннабын даҕаны, краскалыгыт даҕаны, баттахпын да оҥороҕут уонна бэлэм портфолио хаартыската хан кэлэр да ол ол эбэтэр эһиги хамаанданан үлэлээҥҥит бу киһи ыалай тугун таһааран көрүҥүн тас көрүҥүн оттон таһаарар буллаххытча. Он таһынан эмиэ рестораннарга түлэлибит. Рестораннары түһэрэбин. Онно эмиэ туспа стилист курдукта. Дьоннору булабын бэйэм, кыргыттары. Оннук курдук түһэрэммит, таҥыннараммыт, краскаламмыт эмиэ реклама курдук барар. Бэйэм сахалыырбар улаана Мисс Якутияттан хаалаабытым. Онно бэйэм стилист буолбутум. Ити таҥастарым барытын токуйдаан, ол же местелеригэр таҥастарын, платьеларын тигэн диэбит курдук бу иккитинчи хүрбэ сыллаах Мисс Якутияттан хаҕаламмыта барыта. Онтон ити уже саха улуустара тахпыттара. Дарья Лаврова, Оля Сергучева игин олор кытта үлэлиибин уже. Ол эбэтэр сулустарын кытта эмиэ үлэлээн хаҕалаатаҕын. Блогердары кытта. Дьэ билигин кыдьыттати блогерство игин диэн олус сайынна дии. Хас биирдии киһи иһин биир стиллээх булуктаах, ону холобура киһини көрөн бараҥҥынан быһаарабын диэтиҥ да? Быһаарабын сразу. Холобур миэхэ Аха, холобур дьэ бу мин кэлэн турабын, аны хайдах миэхэ таҥас бассыа этэй, хайдах баттах бассыа этэй? Аха. Туох аан бастыгыйтабын сөп. Иһи хайдах баҕарыахатай диэн, например, онтон иһин бир холунар хэм, биһи бир тухара броский разы мындык тухара рок стиль индия курдук болбат хэм, иһиттен хитабыт. А туора нежный баҕарар буолаххына, сразу бэйэм таҥаспын бартын булабын. Эйиэхэ манна кэлэҕин, визажистка этэбин, мастер по волосам этэбин, фотографка этэбин, маннык түһэрит, маннык түһэрит, манна барабыт, бу локация барабыт, онтон манна барабыт, онно түһэрэхтээхпит диэн буолар сөп. Хас даҕаны образ буолар. Күҥҥэ хаам элбээбитэ мин 13 киһини биир киһини 13 доллар таммын түһэрбитим. Ол ол тухары хэрэйэ хараҕа уларыйа турар визажистигиме тэҥҥэ сылдьан үлэлиир бартын. Онтон хин биир хас биирдии киһиэхэ индивидуальный буолар сөп. Иһи эппикититтэн онтон хаҕаллар барда. Ол ол эбэтэр бастаан кэпсэтэҕин. Хин биир Маннык көссөммүн көстөм. Хаһан даҕаны телефонунан дирекка вырдахтанан би көрсүөххэ диибин. Ол же күн көрсөммүн. Заказ ылабын диэбит курдук. Ол это кэпсэтии түмүгүнэн эн бу киһи обраһын таһааран Хин бир көрүөххүн наада. Хайдах бэйэтэ көрүҥнээҕин. Сөп. Уонна өссө биһи көрөөччүлэрбиттэн ыйытыы киирбит биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлии олоробут, үлэлии турабыт. Көрөөччүлэрбит эн бу коллекцияҕын коллекцияҕын бу холобура иккистээн оҥороҥҥун улууска ыытыаххын сөп дуо диэбиттэр. Элбэх баһаки атылаһаат сатыыр һэ. Стилистар атын куораттан ыйыппыттара атылыгын дуо сөп. Туох диэххэ пока атлаабаппын. Антон хим бир хорохторун кимиэхэ биэрбитим иин диэбит курдук һэв. А так, конечно, повтор оҕорохпун сөп. Размердарын ламмын, кинилэр размердеригэр тиийэхпин сөп. Өссө ыйытыы киирбит. Мин туохпунан, стильбынан, эскизпынан эн таҥас тигиэххин сөп дуо диэн. Тигиэхпин сөп, аха. Аха. Дьэ, Коля, эн өссө биир дьарыктаах эбиккин, сүрүн дьарыктаах эбиккин. Сөп, дьэ, биһиги дьоруойбут олус үчүгэй бу флорист эбит сөп. Аха, дьэ, интэриэһинэй бу эр киһи флорист буолара төһө уустугуй? Дьоннор бары сөҕөллөр һэ Мин бэйэм хивеккини кытта үлэлиир булаам дьэ, дьиннээх тыыннаах хивеккилэри кытта иҥин ыраас букеттары, бэйэм айабын букеттары иэбит курдук. Бу, например, эмиэ бэйэм оҕорбуттугум, өйбөр маннык ханаабытым маннык буолуохтаах диэн. Ону бу дьиннээх елка тугуттан чубаһыттаах. Чубаһыттаах эбит билигин хаҥа дьылга чугаһаан. Аны хибеккилэр кытта үлэлиир булаан дии сүрүннээн. Хайдах өҥүн игин дьүөрэлиигиний? Антон туох тем болар? Заказчик хайдах акастырыттан. Туара хырдыга баарабын, яркая баарабын, нежная баарым диане. Любой хайдах баарбыттарын бартына оробун. Тэһэ хас баар суммаға. Образ маннык оҥорон биэрэргэ төһө гыналаах буоларый ортотунан диэн ыйыппыттар. Кистээбэккэ тиэххэ билигин биһиги оттон биэрибититтэн туһалааҕы, сөптөөҕү оттон тобулан ылаллар көрөөччүлэрбит. Биһиэхэ улаанан туохтар дьэн бараллар сөп. Билигин суббота, воскресенье фотодни диэби курдук. Бир час иһигэр биһиэхэ кэлэллэр, ону бартына оҥоробут диэби курдук хэв түөт тыһынча болар. Онтон индивидуально күнү сылдьарга уже хүрбэ тыһынчаттан хаалынар. Олох хылай обраһын баттаҕын хастаан образ. Кини бэйдэ сылдьар булаажы. Бэйдэ кэлэр. Дьэ бу истэнэр масына хаҥа мастерской арыйбыккын, манна дьэ бэйэҥ түүннэри күннэри сылдьабын диэтик. Бу иннинэ. Дьэ билигин тугу оҥороору сылдьаҕыный? Ханнык коллекцияны оҥороору сылдьаҕыный? Билигин рубашкалары тигээри сылдьабын сэр. Иҥин ыраас быһыылаах. Хадара иэйим уһуннаан хасыр деген уһуктан тигэр эппин диэбит курдук. Бүгүн материаллыахтаахпын хатаха уонтан арыллаллар хасырда таһаалыахым бараан. Ол иһин эрдэттэн эмиэ материаллар ордук хэв. Билигин иҥин ыраас туохтары тигээри сылдьабын рубашкалары ханнылардаах барыта индивидуально маннык өйгөр кэллэҕинэ уруйдуох суоххун деген хасырда уһуктаҥын Дьэ талааннаах киһи бу уратыта быһылаах дии. Кини ханна хаһан баҕарар түүннэри да буоллун, сарсыарда да буоллун, кини иэйиитэ арылыннаҕына тутанна оҥоруохтаах. Ону кытта сөпсөһөҕүн да? Онтон бу соҕуруу дойду стилистара, модельердара хайдах үлэлииллэрин хин биир кэтээн көрөрүҥ буолуо дьэ. Хаҥа туох эрэ сүүрээн киирэрэ буолуо. Хин биир туох бар буолар сөп. Онуктара көрөҕүн. Инстаграмҥа даже мин бэйэм ынырык элбэх киһиэхэ маннык подписан буолар булаайы. Көрөбүн, интэриэһинэй, онно хин биир ханнык эрэ деталлары өйдөөн көрөҕүн. Типа көрөҕүн онно вау диһаныгын. Аны хин биир тугара улартыахха наада бэйэн көрүүгүнэн диэбит курдук. Оны түктэн хин биир улартаҥҥын оҥороҕун. Үтүкчү оҥорбоккун хаһаннааны. Дьэ выкройкалар хыталлар. Бу бастаан тун таҥаһы оҥорорбут оҥоруохпут иннинэ хайаан даҕаны биһиэхэ выкройка. Размердарын ылабыт сөп дьоннортон. Ол размердарын бу выкройка оҥорорго эмиэ икки күн сөп. Ровно буолуохтаах диэбит. Вообще ман инженер. Аха, бу иҥин ыраас, бу анна улаана биһиэхэ. Модельнай агентстволааххын доо диэн ыйыталлар. А, модельнай агентстволарга үлэлиибин, аха. Хастааны модельнай агентстволарга түһэрэ сылдьыппыт. Бу анна улаана пальто сылдьар, рукава сылдьар. Бу туспа туохтара. Сон кене да? Аха, сон кене. Манна өссө аҥаара бар манна. Хастааны лис оҕороон һэ, төһө уһун буолар, оччонун элбэх маннык кумааҕын тратигынаан. Таах Расчета булана 3-4 лист болар. Да. Хас бидди киһиэхэ индивидуально болар. Аха, маны бартын оҥорорго эн үөрэххэр оттон? Аха, үөрэхпэр 5 сыл быһа үөрэммитим. 5 сыл да? 4 сыл дииллэр дьон. 4 сыл үөрэнэллэр диэ. 4 сыл үөрэммитим. Туох диэн болар? Үөрэммитим уонна хайдара өссө өссө эбии билээрибин өссө бир жыл бэйэм түһэммин үөрэммитим. Баҕалаах да олох устудьуон эбиккин. Аха. Сөп уонна тон выкройка аан бастаан оттон киһи үөрэниэн баҕарар киһи, дизайнер буолуон баҕарар киһи биллэн турар билигин араас курстар да бааллар. Ону эн туохтан хаҕылыаххын хаҕылыахха сөбүн эн хүмэлиэҥ дуо диэн ити көрөөччүбүт эмиэ хайаабыт ыйыппыт. Курстар бааллар сөп, бэйэлэр эмиэ туспа хайылар. Онно гынан баран түргэн-түргэнник үөрэтэллэр һэ. Биһи үөрэхпитигэр Влана олох любой таҥаһа оҥоробут. Төһө ыарахан, оччонон үчүгэй диир курдук. Антын олорго былааны более база хаҕыс буолар булайы. Гынан баран хин бир киһи баҕардаҕына Бағанаға да ыттар диэби курдук. Оннук курдук буолар. Сөп, онтон мастер-класс ыытар доо диэбиттэр бу холобура билигин саҥа жыл буччугаһаата, тон кэрэҥ бары хатыламмат образтаах буолуохтарын баҕараллар, хатыламмат былаачалаах буолуохтарын баҕараллар, кимиэхэ да майгыннаабат, кимиэхэ да суох. Онон сүбэлиэххин хөп доо диэн ыйыппыттар, мастер-класс ыытаҕын доо диэбиттэр. Мин булаана бэйэм эмиэ үөрэнээччилэрдээхпин по стилистике. Кинилэргэ кытта тэҥҥэ сылдьаммын үөртэбин. Съемкаларга барытыгар тэҥҥэ сылдьабын, ассистент курдук буолаллар. Тэҥҥэ маҕаһыыны кытта сылдьыахпын сөп клиеннары кытта киниэхэ именно кинилэри кытта сылдьан таҥас талабыт диэбит курдук. Онон хайааннар дьоннор эмиэ кинилэргэ чэпчэки буолар таҥас таҥнаралларыгар. Мин бир атын киһи көрөрө атын буолар. Мин эмиэ бэйэм үөрэхпэр стилист тугун үөрэттээҕим диye эмиэ туспа туох баар этэ предмет курдук. Сөп. Онтон холобура эн хамаандалааххын доо уонна өссө көрөөччүбүт ыйыппыт эйиэхэ иистэнээччи наада доо диэн иистэнньэҥ наада доо диэн ыйыппыт. Билигин онтон хуйдахтарына, конечно, эппиэттиэҕим. Сөп тэҥҥэ үлэлиир киһи эмиэ баар үчүгэй. Билигин атак наар хоҕото сылдьан тигэбин. Ото бириэмэҕин хайдах аттараҕыный? Эн бу өссө хүрүн үлэҕэр флористыгын, онтон өссө иистэнэҕин, өссө стилисткин, фотосессияларга сылдьаҕын хайдах? Фотосессия хас күн аайы Например, күҥҥэ 4-5 час буолла, онтон бараммын таҥас тигэбин. Түүнү быһата куйдаан, хайаан. Онтон именно выходнойбар мин флористы барабын. Мин хэвлээппин, дьиэбэр хытарбын, утуйарбын, олорорбун, хаһан даҕаны телевизор көрбөппүн диэбит курдук хэв. Наар выходнойбар бараммын флористым лучше диэбит курдук хэв. Эбэтэр бараммын таҥас тигиэм, эбэтэр онтон заказ фотосессия хуох буолар кэмигэр. А так почти хас күнэ фотосессия, фотосессия бу декабрь улахан аҥаара уже маннык забитай. Аҕыйах месяц хаалла. Сөп, онтон буллаҕына дьэ саҥа дьылбыт чугаһаата. Хайдах өҥ билигин онтон бу саҥа дьылга хөптөөҕү, биһи былаачыларбыт хайдах өҥнөөх буолуохтаахтарый, образбыт хайдах буолуохтааҕый, ону баһаалыста хүбэлээрэ. Кыргыттар оттон хингиирин тириһилгииллэрэ боло. Аха, ол туһунан мин эмиэ бэйэм прямой эфиргэ хааччыбын. Элбэх таһа киһи ыйытар. Хин бир хас хас бирдии киһиэхэ индивидуально буолар сөп. Хас хас бирдии киһи биир таҥаһы кэппэт, биир дьүһүнү кэппэт. Көрөҕүн киһини уонна аа маны кэтэрээбиппит, билин манна барабыт, ол платье ол дьүһүннээх айыха бастар диэн көрөбүн. Уонна тэҥҥэ сылдьан уже кэтэбит диир курдук. Ол иһин хас бирдии киһиэхэ индивидуально. Да? Оту хайдах өҥ холобура билигин кэтиэхпитин сөбүй? Хайдах өҥү? Холобура былырыын хайдах этэй? Кыһыл этэ да? Онтон ник дииллэр сөп. Мин оннукка улаханнык итэҕэйбэппин. Мен ханнык суох, мин бэйэм барын туспа көрүнэн көрөммүн тааннарабын. Аха. Дьэ, көрөөччүлэрбит ыйытыы бөҕө киирбит. Дьэ, Николай Неймоховы кытта билсиэхпитин баҕарабыт. Кинини хайдах булабытый? Инстаграммытын оттон Неймохов Неймохов диэн да. Отон били поисковикка Неймохов диэтэхэтинэ хин биир таха кэлэр булаажа. Онно уруйдахытына питиям барыгытыгар. Сөп. Онна тон бу истэнэр массыына ин хайдах булуктааҕый холобура истэнээччилэргэ эмиэ хүбэлиэҥ до. Мені улана базовый болар сөп. Ылбытым уже төрт бес тыһыл болла. Билиңээҥҥэ ыныр сүдүгүлэлиир. Оверлок эмиэ оннук же. Улахан тухара бучерна им болбат сөп. Үчүгэйин функциональнай маннык строчка прямой эрэ туттам диэ курдук. Ол иһин улахан сүрүнэ хоох хандык төһө ыарахан Индия курдук. Мен бу базовый ылбытым. Уже хаста хылгалир. Боростой да. Онтон таҥаһа ин төһөр тигәгәне холобра. Отон бир тугуттан болу да. Төһө ырахантан. Например, бустамын яхчасы хигер тикпитим. Онтон хим бир ырахана ян краскалырга та хастаны күнү буха краскалан дип курдук. Тугунан краскалап кыны? Акрил красканан төһө дааны хуйдахна барбат дип курдук. Манна ми я люблю детали дип курдук. Иңин раз детальдер эбен, карманнар эбен, светоотражающие ленталары, функциональный хоскана харту. Онтон хайдах материалы бэйэң ордороҕуну? Мин буланы билеген хыбыны хэвлүү. Тоҕой тахан төһө краскалар концепт. Онно же бэйэн роспись орохпун хайдах туппукунан табыллар дип курдук. Олен пока хыбы ордором. Онтон ити биллер модельердер баалар, Кристиан Диор, Шанель. Олору эн төһө катигини, оны төһө ааҕаҕаны? Билим бэйэм ислис курдук көрнөбүн. Олен хим бир саҥа тренди билехтаахын сөп. Олору аан бастыгы тагыстахтарына, муну показ улаана аан бастыгы мин көрөрүм болот курдук. Түүн да болуун, хасыр да болуун турамын эбэһэт көрөбүн. Онто ди үөрэххэр төһө элбэх уолаттар бааллар дей? Мен, то есть, икки группа үөрэнэҕим дии. Аан бастыкы отут этибит, хагатах бол этим. Хүрбе тоғыз кыз хагатах болбун. Онтон иккис туохпар ме 10 кыз хагатах болбун диэби курдук. Нар хагатах булаачыбын. Элбэх бай кыз олорор хагатах үөрэнээн. Дьоннор эме тоҕон не кирдиин индин ыйтаачылар элбэх бай киһи. Онтон ол бэйэм баҕа санаам булаайы, маннык стилист, дизайнер дьэрди буолуохпун. Бу дьиэ кэргэнин дьонун туһунан кэпсээрэ. Биһи улаана дьиэ кэрмитигэр биэспит, биэс оҕо. Мин самый кыралара буолабын. Түгэннэн туһанган оттон эҕэрдэтэ диэбиэхин сөп дьоҥҥор. Эчилэрбэр, вайдарбар улахан привет, уонна илэх аҕар эмиэ. Хаами кыраҕа буолабын. Бэһис оҕолор булаам диye. Икки улахан дьидаахпын, икки улахан бойдаахпын. Бэйэм Томпоттон сылдьабын, Мэҥэ Тохсус класстан оннос деревня бүтэрбитим. Онус класска уже манна осколаға киирбитим, Хирбалт школа. Наша Аха, уже оттон бу материаллар иң маны бэлэм тураллар эбит. Хаһан баар ылан таттыҥ даҕаны, быстыҥ даҕаны тигэҕин. Бартын разы местигер идея кидде разы орухтаахпын диэн. Ити өссө эппитим ди фотосессия кэмигэр индивидуальный таҥас оҕоробун диэн диэр. Аха, итини кэпсээр үчүгэй баайдын, интэриэһинэй баайбытча. Онно улаана туох, миэхэ ол улахан приоритет курдук буолар сөп. Клиент кэллэ, эйэхэ мин бэйэм материал лаһабын. Ол материалтан хим бир местетигер киһим бир индивидуальный баҕарар тугара хаҥаны диэби курдук сөп. Ол саҥаҕа улаана эн киниэхэ таҥас оҕороҕун. Хеп билигин местетигер платье оҕорон таҥыннараҕын. Онтон киһим бир ыныртык берерин сөп. Тугара саҥа болар булайы. Кимиэхэ да суох таҥас. Кимтин дааны түктүбэккэ туох табылларынан диэби курдук хэв. Онун түһэрэбит ити эмиэ ынырык үчүй туох Саҥа сүүрээн буллаҕа дии. Кулубура билигин ити бу хахабыт сиригэр ити хаҥа киирэн эрэр. Кулубура фотосессия өрүү баар, өрүү буолар. Онон киһи иһин бир стилистаах буолар ити уонна онно миэстэтигэр тутатына таҥас тигэҕэ. Дьол туохун ини дьаһа Истинер массынаҕа? Бартын бэйэм онно илиибинэн. Да. Олхин Хатта плачаны илиигинэн тигэҕин. Киниэхэ тутабын, маннык материалы кырыйабын, онно же месте тутаммын, местер тутаммын таҥас оҕорон. Ты. Оннук уже элбэх баай киһиэхэ түһэрин. Ол синтериэни оттон хөп түбэһээччигин да размердара. Барта түһэр. Да. Ата жиктитин. Мин хага холобуроннугу иһиттимсе. Аха, дьэ уонна бэйэҥ холобура ханнык материалынан үлэлииргин хөбүлүүгүнүй диэн ыйыппыт, көрөөччүбүт. Бэйэҥ өссө тугунан дьарыктанаҕыный диэн ыйыппыттар. Туох большинство атлас лаһатыбын сөп, стрейчин дип курдук, чтоб тутарга хабарга чепчиге боларын гына. Уну же хыбы диэбитиң же? Уна хыбыны хэвлибин. Ута краскалыр барин ордук курдук олehen. Онна бэйэм туох музыкальный школаны интервью. Да, сылдыгын же. Хох фортепиано. Фортепиано кене. Аха. Оннон эме свободный биремер, оннун дип курдук. Оны киһи онтон эме хыннар курдук. Араас эттинен бартынан же бэйэҥ талааннаах эбиккин дии. Бу таҥас да тигэр, Хивекки да оҥорор, хивекки букетин оҥорор, өссө музыкальный данныйдаах эбиккин. Дьэ, уонна өссө холобура бэйэҥ дизайнер буолбатаҕыҥ эбитэ буоллар да, өссө атын ханнык идэни баһылыам этэ дии саныгыный? Мин бэйэм былаана тугу баҕарар этим. Юрист символухпун баар курдук этим. Ол уже урут болар хэп. Бэйэ класска алтыс кыра дьаммын. Онтон уже хэттис класстын уже хаҕаламмыта уруйдуохпун баар он хадара олну уже музыкальныйга хаджарытым хэп. Уруйдуохтаахпын уруйдуохтаахпын бэм күспүнэн уруйга киирбитим. Онну үөрэммитим, бүтэрбитим, үөрэхпин бүтэрбитим диэби курдук. Онтон уже хэттис класстын уже билэритим дизайнер буолуохтаахпын диэн. Ону ханаабын толорбуппутан ме күскө үөрэммин. Хэп онтон холобура бэйэҥ хамаандаҥ туһунан кэпсээ эрэ. Хас киһиттэн турарый, кимнээҕий, ааттара хуоллара. Нар аттыбар бар визажист кыз бар, Нина диэн. Кини кытта Хаһан тэриллибиккитий уопсайынан бу? Мин булаана бэйэм Уну хайдах идея киирбитэй? Мин бэйэм булаана 19 сылга хаҕалаатаҕым дии. Сайын билсибиппит бары. Маннык команда буолаҕбыта бэйэтэ оннук буолар эбит. Визажистым билистим, фотографтар кытта барыларын кытта үлэлиибин. Онно улаана үлэлиир көдьөөпүт фотограф диэн. Раз хаста киһи үлэлиэн баҕарбыта, хастааны фотографтардаахпыт. Уже хайынтан уже маннык команда курдук болуппут. Визажисты, видеографы. Ага, сөп. Дьэ, Коля эйиэхэ махтал. Хомойуох иһин отто кэпсэтэ-кэпсэтэ туруохпутун бириэмэбит бу тирээн кэллэ. Бүтэрбит чугаһаата. Онон Коляны ким биир тон Инстаграм нөҥүө